Late nambat 111, 111, tang 1 panin ah tang 10na maw. Late nambat 111, 13 maw. 13, nambat pia bel hi sam kei ngen a maw. 111. Na lei pah kei un la. Ciamnuih nai sam in a mate. Late nambat 111, tang 1 panin ah tang 10na. A thulu pan simkhawm ni ei leh. Topa liatna le a hoihna, Topa phat un, lungsim thutangte a omna, mihon kikhopna sungah ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna ka ko ding hi. Topa nasepna lian a hoih a sa mi khempeuh in tuate kankan uh hi. Ama nasepnate pahtawina le minthan, milianna tawh kidim a, ama thumaanna kip tawntung hi. Amah in phawk tawntung dingin a lamdang nasepnate hong bawl a, Topa dikin hehpihna nei hi. Amah in amah a zahtakte an pia a, a thuciamna a phawk tawntung hi. Amah in ama mite tungah minamte gam a piakna tawh ama vangliatna hong lak khin hi. Ama nasepnate khempeuh ah amah thumanin citak a, a thupiaknate muantak mahmah hi. A tawntungin tuate kip ngitnget a, thuman le thutang tawh zuih ding ahi hi. Amah in ama mite honkhia a, a tawntung a kimang dingin thupiakna a bawl khin hi. Ama min siangtho in vanglian mahmah hi. Topa zahtakna pen pilna kipatna ahi hi. Ama thupiak a zuite khempeuh tungah thukhensiamna a pia hi. Amah phat tawntung ding ahi hi. Amen. Ina tuni a sim Pasian kammal tungtawnin ah Topa in ah ama hoihna le ama liatnate Topa in ah musak semsem ta hen. Ina Lai Siangtho tuni a i sim ciangin ah zong mate a thulu mahmah ah zong Topa liatna le a hoihna ci-in ah a thulu kiguan i mu a. Hih lai sungah mate 1na panin ah 10na i et ciangin ah ken ka sim ciangin ah, khen thum maw? Hong khen ning in ah, khen khat pen, a neu 1na pen khen khat i ding a. Tua khit ciangin ah, 2na panin ah, mate cih bangin ah, 2na, 4na, 7na, 9 pen bang kimu thei hiam cih leh, eite in ah i theih ding, bang i theih ding kisam hiam cih leh, Pasian hihna, mate, Pasian i vangliatna ahi zongin ah, ama nasepnate i theih dingin ah, Late lai-at pa in ah hong hilh hi ci-in ah zong kimukhia hi. Tua khit ciangin ah, a thumna bang kimu hiam cih leh, eite in ah i zuih ding, mate, eite in ah i nuntakna sungah Pasian deih bangin ah i nuntak theih nangin ah, eite in ah i zuih pah theih ding thu kimu hi ci-in ah khen thum kong khen a, khen khatna en pah lehang pen, mate, 1na sungah bang tawh kipan hiam cih leh, Topa phat un ci e maw, phatna tawh kipan hi. Bang hang hiam cih leh hih Late lai-at pa in ah, mate, ama nuntakna sungah, ama sinkhiat thu ci ding hiam, mate, ama i nuntakna sungah, ama zuih thu, ahih kei leh, ama i muh thu tungtawnin ah, eite tungah thu hong hilh ahih lam pen kimu maw. Late sungah i sim ciangin ah, a tamzaw pen mate, ama sep loh khawng hong sawl ngei lo e maw. Hi-in ah, amah mah in zong Pasian min phat un a cih mah bangin ah, Late lai-at pa in ah hih 111 pen kua gelh hiam cih leh David ci-in ah, kiciamteh in ah mate, Late pen David in ah a gelh khit loh hang a tamzaw pen David kumpipa mate, David kumpipa in ah a gelh hi-in ah, hih 111 zong pen mate, a gelh pen kithei lian lo ahi zongin ah, a kankan uh ciangin ah a lai pai zia ahi zongin ah mate, Pasian min phat zia, Pasian tungah a lungdam koh zia khawng et ciangin ah David kumpipa hi ding hi ci-in ah, a ciaptehna kimukhia ahih manin ah, hih laigelhpa pen kua hiam cih leh David kumpipa hi thei ding hi. Tua ahih manin ah David kumpipa nuntakna sungah mate, amah in ah Pasian min phat, Pasian min phat, hih lai munah i sim ciangin ah, en khat veivei ciangin ah mate, ei hih bangin ah mihonpi tapidaw sungah, tapidawte lakah Pasian min i phat pen nuam mahmah e maw. Ahi zongah pen tapidaw khat zong om lohna munah, gentehna bang hileh i nasepna khawngah mate, Pasian min i phat ding, ahih kei leh Pasian i liatsak ding pen khatvei ciangin a haksa kisa thei e maw. Bang hang hiam cih leh, aw ken tua dan a Pasian kammal khong simsim leng, ahih kei a leh, Halleluiah, amen ci a kipan mate. Topa hoihna pen ci kha leng ka lawmten bang hong ci tam ci-in ah khat veivei ciangin ah ei le ei kisuanna ci ding hiam mate. Amau zong ci lopi, kei bekin ci leng bang a ci tam cih danin ah mate, kilunghiang thei hi. Ahi zongin ah hih late la et pa in ah koikoi a tung zongin ah mate, Topa a liatsakna. Bang na ci hiam cih leh hih lai munah, lungsim thutangte a omna mihon kikhopna sungah ci sese maw. Ken tua pen tha ngah e maw. Bang hang hiam cih leh khatvei ciangin ah en, tua ka cih mah bangin ah mate, ei teng kikhopna sungah bel nuam mahmah e, tapidaw vive ciangah nuam. Pasian min phat lote bang a maizum huai hi kik zaw e maw. Ahi zongin ah tua bangin ah Pasian a thei lo ci ding hiam, mipilte mai-ah, mi uliante mai-ah ahi zongin ah mate, Pasian min phat ding, Pasian pahtawi ding, Pasian tungah lungdam koh ding pen i maizum het lo ding maw. Hih lai munah zong hih late lai-at pa in ah ama sin thu mate, amah mah in zong tua munte ah Topa tungah lungdam ko thei ahih manin ah, nang le kei zong mate, koikoi ah i tung zongin ah Pasian thu um lote omna munah zong Topa min phat a, ama hoihnate i pulak theih dingin ah thang pia ahih manin ah, eite in zong i om omna munah, kuamah kihta lo in ah mate, Pasian phat ding ahih nak leh kuamah a lam kei zongin ah mate, i sungah lamnopna, ahih kei leh i sungah lawnna khat peuhpeuh hong suak ciangin ah mate, eite in ah zum ngaihsun lo a, Topa ading ci-in ah, Topa mitsuan in ah mate, eite in ah, Topa tungah lungdam ko a, Pasian min i phat theih dingin ah hong hanthawn ahih manin ah, ama i sinkhak thu tungtawnin ah eite in zong tha la ngiat ding hi hang. Hi-in ah hih khatna sungah zong bang kimu hiam cih leh hih lai-at pa in ah ama sin thu lak panin ah mate, lungsim khempeuh tawh ci e maw. Lungsim khempeuh cih pen thupi mahmah e maw. Hi-in ah lungsim khempeuh, lungsim i piak ding hong deih Pasian hi ngiat e maw. Tuni-in ah eite i biak Pasian pen lungsim i piak nak leh Pasian in ah lungsim khempeuh tawh i thungetna na leng hong dawng Pasian mate. En khatvei ciangin ah i thungetnate i ngah lohna pen bang hang hiam cih leh ei lunghiang thei e maw. Lunghiang thei ciangah Pasian in ah lungsim khempeuh sa nai lo zong hi thei maw, i thungetna pawlkhatte. Hun a sak lo hun zong hi thei. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i sep ciang ahi zongin Pasian min i phat ciang, hih lai munah bang hi leh Topa min a pahtawi ciang, Topa tungah lungdam a koh ciangin ah lungsim khempeuh tawh aman Topa tungah lungdam ko hi cih pen kimu thei hi. Amen. Tua ahih manin ah nang le kei zong hih lai munah biakinn i tun theihna pen mate, Topa hehpihna hang ahih manin ah Pasian maipha zong dingin ah i pai veve, lungsim khempeuh tawh Topa bia ding hi hang. Lungsim khempeuh tawh lungdam kohna nei ding hi hang. Amen. Kawl lai sungah bang na ci hiam cih leh, ချီးမွမ်းထောမနာပြုမည် ci e maw. ချီးမွမ်းထောမနာပြုမည် cih ciangah ei Zolai ah bel Topa tungah lungdam ka ko ding hi ci a khiatna bel kibang veve napi-in ah ahi zongah pen mate. Hi-in ah lungdam kohna pen ei lakah a tamzaw i zat pen bang hun ciang kizang hiam cih leh, thupha khawng i ngah ciang, thupha khawng i san khawng ciang pen kilungdam mahmah in ah, kilungdam phadiak in ah mate, tua hun ciangah pen lungdam kikoh thei e maw. ချီးမွမ်းထောမနာပြုခြင်း cih ciangin ah mate, Topa in ah thupha hong pia kei zongin ah amah pen hoih tawntung ahih manin ah kei tungah amah vangliatna hong kimu kei zongin ah ken Topa ka phat ding hi cih mate, lungsim ahih manin ah eite in ah i nuntakna sungah Topa in ah thupha hong pia pah kei zongin ah ama min i phat ding, ama phat a mate, ama i pahtawi ding, ama tungah lungdamna lungsim i neih ding pen, tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Late lai-at pa in ah ama sin thu tungtawnin ah aman zong Topa phat, Topa phat in ah mate, Topa tungah lungdam koh biakpiakna koi mun koi munah a om zongin ah lungdam koh biakpiakna a lui mah bangin ah Daniel in ah mate, mi gam mi lei ah om in ah, ahi zongin ah Topa tawh a kizop mah bangin ah eite in zong koi mun koi munah i om zongin ah Pasian min phatna ahi zongin ah Pasian maipha zonnate, Pasian tungah lungdam kohnate pen eite in ah khahsuah het lo a, i lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdam koh ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. Na ban nihna bang kimu hiam cih leh, Topa hihna mate, Topa hihna cih ciangin ah, a neu nihna sungah Topa hihna sungah ama nasepna zong kihel e maw, hih lai munah. Hih Late na khat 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 i sim ciangin ah tamzaw bang kimu hiam cih leh, Pasian nasepna tampi kimu e maw. Pasian nasepna, Topa nasepna, ama nasepna ci-in ah tampi kigualsuk deuhdeuh ahih manin ah, hih tungtawnin ah zong bang kimukhia hiam cih leh, nunga i sim Lai Siangtho bang hi leh mate, thadah kei un ci khawng om hi pen maw. Hi na, i biak Pasian pen mate, amah mah zong thadah kei un cih mah banga eite zong i nuntakna sungah amah lim le mel tawh sun a hong bawl a tate hi manin ah, na khat peuhpeuh ah mate, eite na hanciam a sem a i thadah loh ding hong deih Pasian hi. Amen. Pasian mahmah zong na sem ngiat ci ngiat hi. Hih lai munah Topa nasepna lian a ci maw. Pasian in ah na sem lo a khawlkhawl bang hi leh pen vantung le leitung zong bawl pak nai lo thei mate. Ahi zongin ah i Pasian pen na a sem Pasian, a gamtang Pasian mate, i nuntakna sungah tu le tua i muh theih loh hangin ah eite adingin zong na lianpi hong sepsak i Pasian hi. Amen. Tua ahih manin ah i Pasian pen hih tungtawnin ah na a sem Pasian, a thadah lo Pasian hi ci-in ah i ciapteh ding kideihsak hang. Amen. Pasian nasepna lian a hoih a sa mite in tua thute kankan uh hi ci. Pasian nasepna pen lian mahmah hi. Eite telzawh ding zong hi lo hi. Thu pawlkhatte ah mate, eite na ei khuak tawh ngaihsun in ah, hi thei mah ding maw, hi thei mah ding maw i cihte na leng zong mate, Topa vangliatna in ah sem thei ahih manin ah Pasian pen a lian, Pasian nasepna pen lian mahmah hi. Hih lai munah kankan a cih pen thupi sa mahmah ing maw. Hi na, Pasian hoihna a mu khinten pen bang ci hiam cih leh, tua Pasian hoihna a muh semsem nangin ah kankan hi ci. Amen. Ei zong Pasian hoihna, Pasian minphatna sungah mate, kidiahdiah leng pen mate, tua Pasian hoihna in ah eite hong tuam in ah, i nuntakna sungah i ngah ngei lo suahtakna, i ngah ngei lo damna, lungsim damna, tawldamnate a kipan Topa in ah i nuntakna sungah hong ngahsak e maw. Tua hi mah bangin ah Pasian hoihna a musate in zong mate, Pasian phatphat ahih manin ah Pasian hoihna mu semsem. Tua khit ciangin ah Pasian hoihna a mu semsem nangin ah Topa min phat tektek ahih manin ah tua pen ama nuntakna sungah kilamdang semsem maw. Tua hi na, eite zong biakinn i zuatna pen mate, hi na, Topa hoihna a kankan dingin ah a zuante ahih manin ah a hampha mahmahte hi hang. Amen. Thupha ngah mahmahte hi hang. Topa in ah ama hoihna i kankan nak a leh ama hoihnate musak semsem ding hi. Amen. Pasian nasepna pen lian hi ci. Tua khit ciangin ah Pasian nasepna pen bang ci lai hiam cih leh, minliatna tawh kidim a, pahtawina le minliatna tawh kidim a ci maw. Ei mihingte bang hi leh i sepna khat peuhpeuh ah khatvei ciangin ah tau in kici lo mate, paubanna kinei thei. Bang hiam cih leh i tha khong dah thei ciang a mate, hi na, i ut ciang sem, ut lo ciang sem lo cih khong ei nei thei. Ahi zongin ah Pasian pen a kizen mahmah le a vanglian mahmah Pasian ahih manin ah Pasian nasepna khempeuh pen paubanna om lo, bang ci, pahtawina le minliatna tawh kidim hi ci. Amen. Pasian in tua ci zaw deuh leh cih bangin ah mate, ei mihing lam panin ah i gen ding khat zong om het lo hi. Tua ahih manin ah Pasian nasepna pen pahtawina le minliatna tawh kidim hi. Ciangin ah bang na gen lai hiam cih leh, thumaanna kip tawntung hi ci. Ama thumaanna, Pasian thumaanna kip tawntung hi ci. Pasian pen a thumaan Pasian mate, la sungah i sak zel mah bangin ah thumaan Pasian kikhel ngei lo i cih mah bangin ah mate, Pasian pen thumaan Pasian ahih manin ah a kamciam mah bangin ah eite tungah hong sem i Topa hi. Tua ahih manin ah eite zong i nuntakna sungah i Pasian a thumaan mah bangin ah eite zong mate i thumaan ngiat ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. En aw, Topa in ah hong maisak lel inteh, hi lel inteh, Pasian kiangah thum ziau leng mate, ci-in ah khatvei ciangin ah ei le ei i kimaisak hun zong om thei e maw. Tua ci-in ah hi het lo, Pasian in ah a thumaan Pasian ahih mah bangin ah hehpihna tawh hong piak pawlkhat bel om mah maw. Ahi zongin ah thumaan Pasian ahih mah bangin ah aman hih ken, ahih kei leh sem ken mate, bawl ken a cihna khat peuhpeuh pen en i hih teitei a leh pen Topa in ah khatvei ciangin ah mate thu hong khen ding hi cih zong i phawk det ding. Tua kiphawksak nuam hi hang. Ama nasepna pen pahtawina le minliatna tawh kidim a, thumaanna, ama thumaanna kip tawntung hi ci maw. Tua khit ciangin ah Pasian hihna bang kimu lai hiam cih leh, Pasian pen dikin hehpihna nei hi ci hi. Amen. Pasian pen thuman Pasian bek hi lo in ah, eite in ah bang ci, eite in ah i hih zawh lohnate ah mate Topa tungah kiko in ah, Topa tungah ki-ap in ah, Topa i muan nak leh Pasian pen a dik Pasian hi leuleu hi. Amen. Mihingte ngaihsutna tawh, aw, tua lawmlawm maisak zawh ding hi kei ei i cihte na leng zong Topa in ah hong maisak thei hi. Topa in ah mate hong khah peuh leh, Topa in ah mai hen ci peuh leh pen mihingten bangzah ta in ah, ia pen mawhsi e, mate ia in ah, Pasian deih loh tua zahzah sem hi lo maw ci in ah mite muhna panin ah bangzah ta in ah a hoih lo hong muh hangin ah mate Topa kiangah ei ki-ap a, kisikna takpi tawh Pasian kiangah i zuat nak leh Pasian pen eite tungah hehpihna hong nei lai ahih manin ah eite tungah zong Topa pen dik hi ci in ah kiphawksak nuam hi hang. Dik in ah hehpihna nei hi ci. En Thuciam Lui khawng mate i sim ciangin ah Pasian pen, Thuciam Thak bang a sim kha lo hi zenzen leng pen, Thuciam Lui bek tawh a nungta bang hi leng pen mate i dip kuakua ding e maw. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah amah a phawk lote ahi zongin ah, ama thu a mang lote, amah a manghilhte mate, ama min paulap a bangci ding hiam cih leh ut bangbang in ah a gamtate, ama deihnate a sem lote pen Pasian in ah dan pia pah mate, sisak, ahih kei leh haksatna tampi thuaksak, ahih kei leh sala mate, sala kimansak cihte a kipan i sim ciangin ah lauhuai mahmah e maw. Ahi zongin ah Jesu Khrist hangin ah eite in ah hehpihna a ngahte i hih mah bangin ah Pasian in ah eite tungah hehpihna hong deih in ah eite tungah hong dik ahih manin ah tua Topa pen pahtawina le minthanna tawh a kidim i Pasian hi ci-in zong kiphawksak nuam hi hang. Amen. Hi in ah Pasian hihna bang kimu lai hiam cih leh neu 7na sungah nasepna khempeuh ah thumanin citak a ci maw. Cihtakna cih zong pen kisam mahmah hi hang. Amen. Tu kha sung bang kal nga bang om mate. Hi in ah kal nga sung citak takin ah i biakpiakna luinate zong pen khat ni khat zong pelh lo in ah i biakpiakna hun ngah napi in ah ka cihna maw, hun ngah lote bel phamawh lo. Hi in ah hun ngah napi in ah biakpiakna citak takin ah i luinate zong pen nam khat panin ah cihtakna hi ngige hi. Amen. Citak takin ah i sepna khempeuh ah citak takin ah Topa min phat ding, citak takin ah Pasian kammal simnate ahi zongin ah mate, i zuihzawh pah lian nai lo hang thei limlim leng maw. Hi in ah hong lemlem ding e maw. Hi in ah tua ahih manin ah cihtakna cih zong pen i nuntakna sungah a kisam hi. Nang citak takin ah nasepna khatpeuh ah thuman peuh lecin kuamah in ah nang hong neu muh ngei lo ding hi. Amen. Mi in ah i mawhna a zon nop hangin ah zong thei lo ding. Ahi zongin ah ei citak kei leng mate mi in ah hong gen ding tampi om ding hi. Tua ahih manin ah i Pasian pen paubanna a nei lo Pasian, a sepna khempeuh ah thuman in ah a citak Pasian ahihna zong hih lai munah kimu thei hi. I gen theih zel mah bangin ah mate, na lim le mel sun dingin ah kei hong sek in ci-in ah Pasian kiangah i ki-ap zel mah bangin ah eite in ah i lungsimte zong i puahphat ding pawlkhat om e maw. Hi in ah khatvei ciangin ah ze-etna khawng hong lut thei e maw. Ze-etna hong lut ciangah hih ding maw hih lo ding, baihno takah hih theihna khawng zong om thei e maw. Tua ciangin ah, aw, ka Topa in ah deih lo ei, ka Topa in ah hih sem leng deih kei ei. Mate, gentehna bang hi leh nasemte bang hi leh i nasepnate ah i pute khawng in ah mate bia khawng, zu khawng koihsak ding e maw, pawi khawng om ciangah pen en citak takin ah Topa dingin ah khensat, aw Topa nang deih lo hih nak leh ken dawn kei ning ei, ka pumpi a siat nadingin ah ken bangmah hih kei ning ei ci-in ah nang khensat napi in ah ahi zongin ah pen baihno takah hong om ciangah pen bangci kicitak lo thei mate. Hi in ah, bia hi lel e, zu hi kei e, kici kha thei e maw. A gentehna mate, i muh thei. Tua bek om ahih manin ah, tua dante na lengah zong mate, eite in ah cihtakna pen i neih kim ding thupi mahmah e maw. Tua ahih manin ah, a sahkau mah a naungti cia a cih mah bangin ah mate, tua dan ah a nengneu, a neu cilikte tung panin ah zong i cihtak ding. Bang hang hiam cih leh Pasian pen a citak Pasian ahih mah bangin ah eite zong amah tawh i sut theih nangin ah tua bangin ah cihtaknate zong khahsuah lo ding hi hang. Tua khit ciangin ah Pasian hihna bang om lai hiam cih leh, Pasian in ah ci maw, a mite honkhia hi ci hi. Amen. Pasian in ah a mite pen ama lim le mel tawh kisun a hong bawl a mite pen tavuan hong la ngiat i Topa hi. Ei mihingte bang hi leng pen mate, i sanggam u le naute na leng zong en honkhia zo lo. Bang hiam cih leh ei vangliatna nei lo e maw. Tua khit ciangin ah en hih thei lo, na khempeuh hih thei lo. Ahi zongin ah i Pasian pen na khempeuh hih thei Pasian le vangliatna nei Pasian ahih manin ah i Topa hihna pen tua vangliatna tawh kizui in ah aman a mite hong nusia lo in ah hong honkhia i Topa hi. Amen. Hell tung ding mawhna panin ah hong honkhia a, Pasian tawh i kigamlatna mun panin ah amah tawh i kizop kik theih nangin ah, amah tawh mate i kilem kik theih nangin ah hong honkhia i Topa hi. Amen. Hih hotkhiatna thu tawh kisai gen leng zong pen tampi om ding hi. Ahi zongin ah i hunte cing dekdek ahih manin ah gen nawn dah ni in ah, Pasian in ah ei koi lai panin ah hong honkhia hiam cih leh, tawntung sihna hell panin ah Topa in ah eite hong honkhia a, mate, Pasian in ah mawhmaina hong pia in ah amah tawh kilem kikna Topa in ah hong pia hi. A nuai-ah bang na ci lai hiam cih leh, a tawntung kimang ding thupiakna ci e maw, tua pen thupi mahmah. Tomno sung bek hong honkhia hi lo in ah, mate, i Pasian in ah a tawntunga a kimang ding thupiakna tawh eite hong honkhia hi ci-in ah a thulu nihna gen nuam hi hang. Thulu thumna ah bang kimu thei hiam cih leh, Pasian zahtakna, mate, eite in ah zuih ding. Dena ka gente nih bel a khatna pen Late lai-atpa in ah ama a sinkhiat thu le, tua tungtawn in ah, mate, amah le amah a kipulakna, ama sepnate a kipulakna kimu thei a. Nambat nihna ah eite in ah Pasian hihna theih ding, Pasian i nasep zia, Pasian i vangliatnate i theih ding hong gelh in ah. Nambat thumna ah pen bang kimu hiam cih leh, ngana panin ah gukna ah maw, bang kimu hiam cih leh, Pasian pen, mate, Pasian in ah amah i zahtak ding a deih mahmah Pasian ahih lam pen hih lai munah kimu thei hi. Pasian in ah amah i it ding zong hong deih, mate, it bek hi lo, i zahtak ding zong hong deih i Topa hi. Innkuan sungah zong, mate, nute pate ahi zongin ah i tate in ah hong zahtak ding i deih mah bangin ah, Pasian in ah zong hong bawlsa a tate in ah, mate, amah i zahtak bawl ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Thuhilhna sungah zong bang na ci hiam cih leh, Pasian in ah, mate, ei mihingte hong piansakna pen ama min phat a, ama min thangsak ding le, mate, ama a zahtak dingin ah Topa in ah hong bawl hi a cih mah bangin ah, Topa in ah eite pen amah i zahtak ngiat dingin ah hong deih Pasian ahih lam zong tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Hih lai munah ngana ah bang na ci hiam cih leh, Pasian in ah amah a zahtakte pen an pia hi ci ngiat maw, hih Pasian kammal in ah an pia ci e maw. An pia cih kammal pen Lai Siangtho sungah, an a cih lian pen tam kimu lo napi in ah, ahi zong hih lai munah, mate, Pasian in ah amah a zahtakte an pia hi ci. An pia cih pen bang gennopna hiam cih leh, ei leitungah i nuntak sungin ah, mate, i kisap khempeuh Topa in ah hong sik ding hi. Amah i zahtakna ka le Topa in ah tua taksa i kisapna khempeuh zong pen Topa in ah hong sik ding hi ci maw. Tua khit ciangin ah a neu, a thuciamna phawk tawntung hi ci lai, mate, Pasian in ah hih bangin ah hong kamciamna pen a mawkna hi lo in ah a thuciamna phawk tawntung. Tua khit ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, dena taksa bel, mate, hi in ah leitungah i nuntak sungin ah i zek ding, i zat ding, tuate na leng zong Topa in ah hong pia. Tua bek hi lo in ah bang na ci lai hiam cih leh, gukna ah gampiakna tawh vangliatna hong lak hi ci. Gampiakna cih ciangin ah en, aw, leitungah Pasian in ah hih inn mun tua zah hong pia in ci, tua gam hong pia in ci, ci-in ah, mate, i ngaihsut ding hi lo in ah, Pasian in ah gam hong piak pen, aw, nang pen ka ta za, tapa ci-in ah, mate, ken kong sam a, nang zong kei pa hong ci in, ci-in ah, mate, Pasian in ah a kamciam hong piak mah bangin ah, eite in ah hih kha gam sungah zong eite pen gam luah za Topa in ah hong pia hi. Amen. Amah i zahtakna ka le i taksa ading ahi zongin ah, i kha gam ading ahi zongin ah, Topa in ah i kisap khempeuh hong sik Pasian hi. Tua ahih manin ah Topa zahtakna pen eite in ah i letkip ngiat ding, mate. Hi in ah, hih lai munah Late nambat 37, tang 25na ah, thuman mi a kisusiatcip hi taleh, a tate nangawn, a tate an ngen tawm a kivak hi taleh, Ka neu lai-a kipan ka teek dong ka mu kei, ka mu ngei nai kei hi ci. Hih Late lai-at pa in ah bang na ci hiam cih leh, Pasian a zahtakte, a thumante, mate, Pasian deih bangin ah a nungtate pen ci maw. Pasian in ah mawk koih het lo. Bang hang hiam cih leh, Pasian zahtak ahih manin ah a kisap khempeuh Topa in ah sik ahih manin ah an ngen tawm ngei lo hi ci. A kisapsap hun in ah Topa in ah an sik hi ci maw. Tua ahih manin ah eite in ah i nuntakna sungah khatvei ciangin ah kicing kisa lo, mate, kisam den veng aw, kisam den veng aw ci-in ah i nuntakna sungah ei le ei i kiphawk a leh, tuni in ah na kisap pen bang hiam cih leh Topa zahtak in. Amen. Topa liansak in, ama min phatphat in, Topa in ah nang hong lianbawl ding hi. Sawmna, a tawpna maw, bang na gen hiam cih leh Topa zahtakna tawh kisai mah, mate. Hi in ah 5-na, 6-na, 10-na ah, 5-na, 6-na, 7-na, 8-na, 10-na ah, Topa zahtakna tawh kisai in ah tampi na gelhsuk in ah hih lai munah Topa zahtakna pen pilna kipatna hi a ci, mate. Hi in ah ei Pasian zahtak peuh leng pen Topa in ah mipil ci-in ah hong ciamteh hi. Amen. Paunak a lian 1 a neu 7-na sungah zong Topa zahtakna pen pilna kipatna hi a na ci leuleu e maw. Hi in ah mihaite in pilna le thuhilhna don lo uh hi ci. Topa a zahtak mite in ah tua leh a nuntakna sungah bang semkhia hiam, bang dan in ah nungta hiam cih leh thuhilhna, mate, Pasian mite thuhilhna, ahih kei leh nu le pate thuhilhna, mate, tuate pen thudon ngiatte hi ci hi. Tuate tungtawnin ah Topa i zahtakna pen hong kilangkhia hi. Topa i zahtakna pen en, Topa zahtak ding ci, mate, pawlkhatte naupangte khawng in ah hong dong thei. Ken bang danin ah zahtak ding ka hia, Pasian la kimu thei lo pi a kici thei e maw. Ngaihsutna tuamtuam khawng hong lut thei. Tua leh en bang danin ah Topa zahtak ding hiam cih leh a nuai-ah hong gelhsuk e maw. Ama thupiakte zuihna tawh Topa zahtak ding hi hang. Amen. Pasian kammal sungah ama thupiakte i zuih ding tampi om e maw. Tua ahih manin ah hih Pasian kammal tungtawnin ah ama thupiakte eite in ah i zuih nak leh Topa zahtakna ahih manin ah Topa thupiaknate zui ngiat ding hi hang. Amen. Hi in ah tua bangin ah Topa a zahtakte, ama thupiaknate a zuite pen Pasian in ah bang ci hiam cih leh thukhen siamna pia hi ci. Solomon kumpipa zong, mate, Pasian kiangah pilna ngen. Pilna a nget ciangin ah kumpi a sem tung hi napi in ah, ahi zongin ah Pasian in ah pilna pia ahih manin ah, Pasian zahtak, Pasian in ah pilna pia ahih manin ah, mate, tua a taneu kituh nupi nihte i a tangthu i zak ngeisa mah bangin ah, mate, khentheihna, tua pen a nu taktak hi ei, tua pen a nu taktak hi kei ei, ci-in ah, mate, pilna Topa in ah guan ahih manin ah, eite in zong, mate, pilna i deih a leh Topa zahtakna, Topa zahtak ngiat ding hi hang. Ama thupiakte zui in ah, ama min phat in ah, ama hoihnate pahtawi ding hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. Tawpna bang tawh khup lai hiam cih leh, phatna tawh na khup e maw. Phatna tawh koi dan a khup hiam cih leh, amah phat tawntung ding ahi hi. Khatna zong Topa phat un ci e maw. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Topa hoihna i muh nop a leh, mate, eite in ah Topa min phatphat ding, Topa zahtak ding, Topa hihna tel ngiat ding, mate. Topa bangin ah i nuntak theihna, aw ka Pasian pen a thuman Pasian, a citak Pasian ahih manin ah, tuate tungtawnin ah kei nuntakna sungah tua gahte gahkhiasak in ah, Topa minthangsak ning ei, Topa liansak ning ei ci-in ah, mate, hih Pasian kammal tungtawnin ah eite in ah tha la ding hang a, i cell group tek ah zong, mate, i thangahnate pulak khawm ding hi hang ci-in ah, tuni tua teng kigen nuam hi hang. Phatna biakpiakna hong makaih ding worship team te khut beng na tawh muak ni ei leh. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Zak thute lungngai khawm in ah tua thuman Pasian, ei khuahunte kikhel zongin ah amau ngitna kikhel ngei lo a thuman tawntung Pasian i vekpi in ah i tutnate panin a ding khawm in ah i lungsim khempeuh tawh tua Topa tungah khatvei ki-apna nei khawm ni. Hi Topa. O nang kong liansak uh hi, nang kong pahtawi uh hi. O ka gualzawhna uh, ka suahna uh, ka thahatna uh, ka damna uh, nangmah hi Topa. Mualte kilingin van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding. Mangthang ngei lo. Khua hun kikhelin, khua hun kikhelin, vui nunzia kidang zong, nong itna kipin kikhel ngei kei. Mualte kilingin van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding. Mangthang ngei lo ding. Amen. I lang hong pang gen inla, lawmawhna khempeuh ah Jesu mah lianbelsak ni na kici vo. Amen. Khut beng khawm ni. Hey. A kipat cil a om khin pa, na khempeuh piangsak pa, hun khempeuh nei pa, ung na sak pen nang a. kei Topa. Oh, halleluiah. Nisimin a ka lunggulh pen uh Topa nang na hi. Nang lo a lunggulh ding dang nei tuan keng uh hi Topa. Ka lunggulh pen nang bek na hi, nangma ang sung kei nong pom hi. Oh, nang omna pen ken nuamsa hi, nong hopihna Ho, ho, ho. Hey. Ya, da, da, da. Tuni-in i pahtawi kumpipa pen, i pahtawi honpa, i Topa pen, nang le nang nangawn it huai na kisak loh laitakin hong it ngaungau, a nuntakna piak dongin hong itpa hi ei. Pasian itpa, Pasian itnu hi ci ei. Halleluiah. Nang hong it mahmah khat om. Nang hong it mahmah khat om. Na hihna bangbangin hong sang khat om. Tua in Jesu hi ei. Tua in Jesu hi ei. Tua in Jesu hi ei. Ama pumpi kibalsanna liamma hangin damna na ngah zo ta hi. Damna na ngah zo ta hi. Sunglam liamma, pualam liamma, damlohna khempeuh, sunglam natna, pualam natna khempeuh, Jesu liamma dam khin ta hi. Jesu liamma dam khin ta hi. Mawh nei lo pa nang le kei hangin mawh nei kisuaksakin, thukhenna munah kipaipih in, khakolte kikhih in, kibulh in, thukhenna a thuakpa hangin tunin na suakta khin zo ta hi. Tua i Topa Jesu Khazih hangin na suakta khin zo ta hi. Na suakta taktak hi. Hei! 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 Na vai tuamtuamte hong khih zo kenteh. Hong hencip zo kenteh. Thu tuamtuamte nang hong khihcip zo kenteh. Jesu hangin a suakta hi ci ei. Jesu hangin a suakta hi ci ei. Kikhihna kol khempeuh, kikhihna khau khempeuh, kitat zo ta, kitat zo ta. Hey, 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 hey. Halleluiah, halleluiah. Oh, ra, ra, ra. Ya, ra, ra, ra. Oh, shia, ra, pa, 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 pa. Hi, hey, hi, hey. Oh, ra, pa, pa, ra, pa, ra, pa, ra. Halleluiah. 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 Oh, kote a dingin itna, hehpihna, kiniamkhiatna, minthanna, vangliatna tawh a kidim tawntung pa in nong it luat manin kote a ding nong paina hangin, kote thuak ding khempeuh nong thuaksakna hangin, kote sep zawh loh khempeuh nong sepsak khitna hangin, na zawh khitna hangin, na tungah lungdamna kong ko hi Topa. Amen. Tuni-in nangmah nong kipulak hi. Na tate laizangah nangmah mah mihing khuak le ngaihsutnate bat zawh loh zah dong dingin nong kipulak khin zo ta hi. Amen. Thungetkhopnate nong kipulak a, na kammal Bible study te sungah nong kipulak a, nangmah min phatna sung nangawn ah zong kote laizang nang semin hong lawngin nong kipulak hi Topa. Amen. Hun om lai khempeuh ah Jesu aw, a kimcip thulianpite hong pholak lai ta in. Amen. Kote laizangah nangmah nasepna lamdang Jesu tawh kong muak ngiat uh hi. Amen. Kha Siangtho aw, a neu pen pan a lian pen dong tua nasiatakin hong luang ngiat ta in. Amen. Oh, shara pa pa pa. Phatna biakpiakna, nong ompihna, nong zawhpihnate hangin lungdamna ko in, ka Honpa Jesu khat bek min suangin kong ki-ap, lungdamna kong ko, nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam hang ei. Halleluiah. Nuam taktak ei mate guai. Na suakta hia? Na suakta hia? Na dam hia? Na thahat hia? Upna tawh pulak ziahziah, na suakta hia? Na suakta hia? Na suakta taktakpi hia? Na dam takpi hia? Hei! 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 Muhna tawh nungta hi lo, bang tawh nungta? Upna tawh a nungtate. Hei, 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 hei! Ka nungah zui unla, Zion mite aw. A ngaihzaw lai hi lama aw pawl kiza nai lo. Na sit khinkhiate hong suakkhia ziahziah un. Halleluiah. Hong hen tuamtuam khawng om le zong maw, tuate khenga lawp lo pipi khawng mah na awngkhia. Na theih loh kikala tua khempeuh Pasian vangliatna na nuntakna sung kilang dinga. Halleluiah. Tua hong hencip ngawngsak lo, na khut hong liksak zo lo, na khe hong liksak zo lo. Vai tuamtuam khempeuh hong tolh lel ding hi. Praise the Lord. Ke a ngaih mahmah ina, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, Lungdam in hong un. En un. En un. En un. Maitai takin ah en un. Bang ai ta en un. En un, en un. Na kumpipa uh hong pai hi. Ama gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai loh lano tungah hong tuang hi. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah ni ei. Halleluiah, halleluiah. En un, na galpa hi lo hi. En un, i kumpipa hong pai hi. En un, i kumpipa hong pai hi. Hosanna! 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 Khut bengin awk ziahziah. Hey, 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 hey. Hosanna! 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 Kei tawh Jesu. Hosanna! Hey, a diak nuam te diak. Hey, Hosanna! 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 I kumpipa hong pai zo. I kumpipa hong pai zo. Hosanna! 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 En un, en un, i kumpipa hong pai hi. Wow! Halleluiah! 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 Kiniamkhiat in lano tuang tuang a cih mah bangin, kiniamkhiat in i Topa muak a, na innkuan sung na mimal nuntakna ah Jesu hong tuanna, nop a sakna, innkuan mimal nuntakna na maban hi ngiat ta hen. Hei! Hei! Bangmah a kisin nai lo lano ahih hangin, a kiphawk kha lo ahih phial zongin Topa in phawk a, a tungah tuang ahih manin tuni dongin Topa in minthanpih hi. Na innkuan sung na nuntakna Topa hong tuan nak leh, minthan ding ut mah ni kei, Topa hong tuan ding na ut nak leh, leitung bup zelin hong minthangpih ding i Topa hi zen ve aw. Wow! Wow! Ngawng ziazia dih maw kawm ei. Halleluiah, halleluiah. Eite kumpipa pen lelh hun a nei lo, tettan zong bei lo. A tawntunga a mang, a tawntunga kumpi, a tawntunga thuneipa, tua van le lei a piangsak Pasian, thuneihna khempeuh a len, a deih bangbang a kumpipa lungsim khawng a hei Pasian in nang hehpih hi vaw. Nang hong it hi ve aw. Nang hong khual hi ve aw. Nang adingin a hoih pen geel tawntung hi ve aw. Wow! Wow! A sung tawngtawng awng nuam lua aw, bei tai cia. Wow, hi ke tai ve. Amen. Nuam taktak ei. Lawm aw, Topa sung mah nuam ngaungau na kici sin ua le maitai takin. Topa hong kepna sungah March kha a zo ding hi leuleu hang ei guai. Halleluiah. April kha kha thakah Pasian vangliatna in ah hong tuam henla, na pai nai lohna mun thupha lampi, na sing nai loh kahleite Topa in hong siktosak ngiat ta hen. Na sikto nadingin thahatna kisam Topa in ah hong sing ngiat henla. Halleluiah. Tua khempeuh na nawkzawh nading Pasian vanglian Topa in a vangliatna tawh hong tonpih ngiat ta hen. Khut bengin a Topa muak khawm ziahziah lai dih hiam? Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, tawm bei khat pulak lai dih. Hau zo, dam zo, leiba loh zo Jesu hangin. Hau zo, dam zo, leiba loh zo Jesu hangin. Kha bei lai. Hau zo, dam zo, leiba loh zo Jesu hangin. Amen. Jesu in i leibat khempeuh hong losak khin zo ta hi. Pasian tungah i bat khempeuh hong losak zo khin ta a, vangam a tung dingin hoih lopi mah, dik lopi mah diksakna a ngah Pasian tanu, Pasian tapa, mi siangthote hi hang ei. Amen. Nuam hang ei, nuam hang ei, ziahziah zong maw taw. Khat, nih, thum, li, lai li pha. Hosanna, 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 Hosanna. Ke, hih lam nawlte na pan masa ding. A mel uh zong hat mel ngiat uh. Hi mah kai ve. Hosanna, na khut hong lam ziahziah lam a ta. A man leh khabat khabat lop lop lo lo ding na ngak pa, na ngak pa. Amau man leh cia teng a ten zom ding, zom ding, zom to ziahziah ding maw. Ke khat, nih, thum. Hih lam ten pan kik. Khat vei lai. Khat vei lai. Pasian min tawh paipai in. Pasian min tawh paipai in. Pasian min tawh paipai in. Amen, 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 amen. Topa i muak i pahtawi ziahziah Topa in i innkuan i mimal i nuntakna sungah hong luahcip ngiat ta hen. Lungdam hiang, hih hunte banin a paito zatzat ni dah. Hun khawng zang to khop zong ka om ina a dang teng sam nawn kei kha le hang mah tawh. Ina a banin a paito ni ei. Tuni ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci om peuhmah le hehpihna tawh sanggamte na khut uh nong lapsak nading un Jesu min tawh kizawn hi hang ei. ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi. Hei tengah i nute, i pate om ei. Tua lo i om lai hia aw, ua lamah zong. Nungakte ua lamah zong. Papi maw tangval maw kitel lian khang ei. Kei na vek vuang ding to sisia vo le tua khut hong lam teng. Khut hong lam teng dinsak vo. Amen, amen. Kei, ei a dang teng inah i khutte zan zizia inah amaute lamah i khutte zanin thupha pian Pasian mite thupha ngah ta un, thum vei pulak ziazia nei khan i thum. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Amen. Amen. Lungdamna tutsak kik vo le. Tun tuni a Topa kammal khat hong vak ding siapa hong ding leuleu henla. Pasian mipa aw thupha ngah ta un cin thupha pai ziazia ni a khan i thum. Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Amen, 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 amen. Halleluiah. Lungdam hi hang. Tuni a khatvei kikhopnate zong ding ciangin ah, moh le niangtui a lim mahmah special. Hi inah mundang a kingah lo a lim ngiat. Niangtui pawlkhatte bang pasal a thoh tangtang. Dawnkhawm nekhawm ding hang a, tua niangtuite mohte dawn lo ne lo peuhmah inah, inn lam zuan peuhmah lo ding hi hang cih tua kigen nuam hi hang. A niangtui a moh bek hi lo inah thupha kipia hi mah bangin Pasian inah damna kisamte damna hong pia ding hi. Hatna kisamte hatna hong pia ding hi. Na kisap peuhpeuh a vangliatna, na neknate tung nangawn hong kilangsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua Jesu min tawh kimuak ngiat hi hang. Tua tak ciangin ah tuni khatvei nong kikhopna uh ahi hangin ah nitak ciangin ah, ei biakinn ngiat ahi a Shamalin ah mah tawh hi inah kikhopna nai 8 in ah kipan ding a, tua tengah nong pai a nong kikhop kik a ahi a leh nang pen mi thak hi nawn lo inah inntek hi ta na hih man inntek bang inah suakta tak inah na om ding, mi khawng na muak ding, khut khawng na len ding. Halleluiah. Tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei. Tu kha khatvei kong kikhopna hi a ci khawng na om kha uh hia? I om hia? Nasepna vai tuamtuam hang a kikhop hun a ngah lo, tuni in kikhop cilna ka laisai a, a nung lamah sanggamte khat om maw? Tu kum sungah khatna limlim. Tu kum sung khatvei kikhawm pan veng aw ci khawng i om kha hia? Aw, sanggampa a nunga pen hi lian maw? Tu kum a khatveina pa maw sanggam? Ciau ciau ke. Topan thupha hong pia ta hen aw. Nakpi tak lungdam hang, mailamah hun ngah a, hun i ngah leh zong mah tawh mun dang tung lo a biakinn ah tungtung zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Nuam mahmah hang ei. Tuni a Asia, maitaitan Asia ang sepsak khempeuh ahi zongin ah, security te ahi zongin, worship te, musician te, vocalist te, media te a kipan ahi zongin ah, thukhen hong makaih upate, Bible study hong pia i sem a cing nuai zongin, worship makaihsak khempeuh te a kipan ahi zongin ah, pang zepsak nute, i nek ding a dawn ding huan sang bawlsak, a buai a gim a khoih kha mimal khat kimte tungah a dimlet Pasian hoihna na muhna uh Topan hong hisak ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Tu-in ah i hunte ban pai ding hang a, thuzaksakna khat maikal ah i neih ding khat gen nuam hang in ah, tua pen kum khat in ah khatvei Salvation Camp, siate mah tawh hong sikkha tuamtuam a om kei leh zong ei pawl in ah Salvation Camp pen a tuam in ah khatvei nei ding i cih ngiat pen, Topa thupha tawh tu sung teng i siate in ah zong hong sik zelzel in ah, ahi zongin ah lungdamna thu mah kitangko ko in ah lungdam mahmah hang a, ahi zongin i calendar te i et tak ciang Salvation Camp mah na om tawh ahih manin ah Topa min tawh i gelhsa ahih mah bangin, Salvation Camp tua mah bawl to ding cih hi in ah, tua pen Topa in zatsak mahmah i siapa Sia Peter in ah nei ding hi. Amen. Tem hong pua lo ding hi. Peter aw, na tem a pai a siat, kisiat khin ta ahih manin om lo ding hi. Kha tem tawh kiheuh ziahziah ding ahih manin mata. Hi in ah, nung in ah a kicawn ni a in ah kitelkhial kha pak in ah, April kha a deh ni 1 pan ni 3 kikal kici kha in ah, a ki-et kik tak ciangin ah, March kha 31 pan ahih manin, thai ciang ni 2 ni maw, nipi kal ni 2 ni panin a pan ding hang a, ni 2 ni, ni 3 ni, Thursday ciang mata. Tua hi ding hi. Ni 2 ni, ni 3 ni, ni 4 ni, ni 3 sungin ah Salvation Camp i biakinn ah om ding ahih manin, ei teng sungah lamlam na pia, kei si leng vangam tung ding khamuang thei mahmah kei veng aw na cih leh zong zum peuhmah kei in. A lian a kamto khawm Topa mai-ah mah tawh piangthak lo, gupna kitel lopi in ah thukhenna thuak ding hi lehang, zumhuai mahmah dingah zong kisel thei om lo ding hi. Tunin a hun om lai in ah, amen, a hun om lai in ah Topa hotkhiatna lungdamna thu ngai ding hong kizawn ngaungau, hun hong kibawlsak cih pen eite pen nakpi takin ah Topa ngitna, hong hehpihna, hong angvanna hi. Tua ahih manin, nasep off day zong la ngiat un la, nasep nei nai lote zong lungdamna thu pen zaza leng valciam lo ahih manin ah, tua na min uh nong ngap nading uh, nong pai ngiat nading uh, taisa lim mahmah ruti khawng kivaihawm zel ding a, halleluiah. Niangtui lim mahmah coffee a thoh khawng khiau ding om zihziah ding hi maw kai ve. Nek le dawn ding tawh patau vet lo ding, i nupi makaite in ah amau i siamna khempeuh sungkhia a nong guan ding uh hi mata. Ina, en pen Pasian thu hoih taka ngai ding, Topa kammal hoih taka ngai ding kha an ne ziahziah ding. Amen. Nakpipi amen ci ve ua. Halleluiah. Tua hi mawk hi. Tua tengah, siate khatpeuh ahi zongin, upate ahi zongin ah, makai khatpeuh ahi zongin ah, na maingap khatpeuhte tungah zong na min uh na pia thei hi uh teh cih zong kigen nuam hi hang. Biakinn ah, ni nih ni biakinn ah zingsang nai 9 lap ding mata. Zingsang nai 9 in ah tungkim ding hang a, tua teng panin ah taisate ne khawm in ah hunte a panto suaksuak hi ding hi hang. Sang zong tua hun sungin ah sangkhak tawh kituak lian ahih manin, giahna ahi zong, omdan khawldan zong nopmawh ding om lo in ah suakta takin ah kizang khawm ziahziah thei ding hi cih zong hong gen nuam ing. A paikim zo ding mataw, Jesu Honpa Topa in sang in ah gupna kitelcianna a nei nai lo mite in ah zum het loin kiphal takin ah i hun a pia zo ngiat ding mimal khat kim Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hi hang. Tu in ah, naute tung panin ah Topa min phatna, Topa kammal genna ahi zong amau kigin bangbang Sunday school te tung panin ah i ngai i za khawm ding a, tua khit ciangin ah church choir i sam khawm ding a mata, tua khit ciangin ah nau min apna le a pawl apna zomto in, tua khit tak ciangin ah piakkhiatna pai ding hang a, tua khit ciangin ah sermon lamah, Topa kammal lamah, kha an nekna lamah a paito hi ding hi hang. Khutbetna tawh tua i vai khempeuh muak khawm ziahziah ni. lo mah. Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! David Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Hosanna! Hosanna! Luka a lian 15, a neu 38. Pasian in Topa tangin a hong pai kumpipa thupha pia ta hen. Pasian min thang ta hen, ci-in a hong uh hi. ထဲ ရန်သူတွေ အကုန် ရှုပ်ထွေးသွားစေတယ်။ ရန်သူတွေတောင် စိတ်ပျက်သွားတယ်။ ငါဆိုနေတဲ့ သီချင်း ရန်သူတွေ အကုန် ရှုံးနိမ့်သွားစေတယ်။ ကိုယ်တော်ကိုယ်တိုင် ဆင်းကြွပြီး ကိုယ်တော်ကိုယ်တိုင် စစ်တိုက်ပြီး ကိုယ်တော်ကိုယ်တိုင် ဆင်းကြွပြီး ကိုယ်တော်ကိုယ်တိုင် စစ်တိုက်ပြီး ချီးမွမ်းခြင်း အစပြုတာနဲ့ ရန်သူတွေ အကုန် ပြိုလဲကုန်ပြီ။ ချီးမွမ်းခြင်းက ငါတို့ရဲ့ လက်နက်ပဲ။ ရန်သူတွေ ဘယ်လိုပဲ များပါစေ၊ အခြေအနေတွေ ဘယ်လိုပဲ ဆိုးပါစေ၊ ချီးမွမ်းခြင်းက ငါတို့ရဲ့ လက်နက်ပဲ။ ရန်သူတောင်မှ စွန့်အားသွားတယ်။ ငါဆိုနေတဲ့ သီချင်း ရန်သူတွေ အကုန် ရှုပ်ထွေးသွားစေတယ်။ ရန်သူတွေတောင် စိတ်ပျက်သွားတယ်။ ငါဆိုနေတဲ့ သီချင်း ရန်သူတွေ အကုန် ရှုံးနိမ့်သွားစေတယ်။ ကိုယ်တော်ကိုယ်တိုင် ဆင်းကြွပြီး ကိုယ်တော်ကိုယ်တိုင် စစ်တိုက်ပြီး ကိုယ်တော်ကိုယ်တိုင် ဆင်းကြွပြီး ကိုယ်တော်ကိုယ်တိုင် စစ်တိုက်ပြီး ချီးမွမ်းခြင်း အစပြုတာနဲ့ ရန်သူတွေ အကုန် ပြိုလဲကုန်ပြီ။ ချီးမွမ်းခြင်းက ငါတို့ရဲ့ လက်နက်ပဲ။ ရန်သူတွေ ဘယ်လိုပဲ များပါစေ၊ အခြေအနေတွေ ဘယ်လိုပဲ ဆိုးပါစေ၊ ချီးမွမ်းခြင်းက ငါတို့ရဲ့ လက်နက်ပဲ။ Naute, khangnote khatvei khutbetna tawh nasia takin ah pahtawi khawm ziahziah lai ni ei. Siam thei mahmah uh ei maw taw. Ok, tun a banin ah siapa is na khat hunpi tawh khen khawm din maw, tua hi kei leh amah zong buai lua in ah amah tawh gen khawm to zel in ah, gimtuak lua hi ciang a, a hiang a, a hun a tattat a hihsak ngiat ding hi ve. Amen. Ni thupi mawk ei cia, ni thupi cia hun sawt hi ei. Tua hi in ah, bang ei ta, pawlapna, nauminapna lamah pai ni in maw. Tua khit tak ciangin ah, neihsa lamah pai ding hi hang cih tua khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei. Upate zong nam nam un tek pan un ah hong tai phei ziahziah dih vo. I vekpi mah in ah nungah ding khawm ziahziah ni ei maw taw. Ani suh kong dan naupangte a kawm pak hi ei. Khai le, i Topa nang hehpih ahih manin ah, kha khat sunga maw taw, tuni bekbek nipi tawpna pawlpi member sanna i neihna hi in ah, hehpih takin ah, a min kong simkhiat peuhpeuh na omna uh panin maw, a om thei teng ci ni ei, a om thei lo zong tamzaw zel maw taw. Ahi zongin ah, nasepna gam ahih manin ah, siate tawh amau office ah na tukhawm khin maw, thu na ngenkhawm, na holim khin. Tua hi tak ciangin ah, a om thei teng hehpih takin ah, pulpit tuang kahsak vo leh, Tang Kam Muan Sang. Khutbetna tawh gupmuang ne guai. Pau Sian Muang. Cing San Luan, Go Muan Lal. Nu Cin Sian Tawi. A omsate bel gen nawn dah ni maw, a sanggamte uh. Nu Cin Sian Tawi. Pa Nang Let Thang. A zi Nu Man Tawi Lian. A ta Sing Suan Mung. Tang Nang Deih Kim. Tang Tual Khen Tuang, a u Tang Lian Sian Pau. Tang Vang Vung Lian Mung, a nau Suan Lian Sum, a nau Khai Sawm Sang. Tang Thawng Zah Piang. Sia Zah zong pai dih aw. Khat, pulpit limlim upna tawh hong siksuk dih aw lawm. Hong gapsuk dih aw. Pa, sorry, Tang ci kha lailai mate. Ngah lelei. Niangnu zong na nuih siusiau ei mate. Ina. Khutbetna tawh na muak ziahziah maw guai. Hei, Tang Khup Zah Sang. Pa Mung Sian It. A zi Nu Cing Sian Nuam, Liacing Ngaih Nuam. Pa Khup Khen Sing, a zi Cing Sian Nuam. Tapa Khup Lem Siam. Lia Luan San Huai. Sanggam Tang Cin Ngaih Kham. Liacing Sawm Niang. Tang Pau Sian Khai Si, Pau Sian Khai thum om nai ta in ci maw. Tang Pau Sian Khai Si. Mungdeih Piang Thang Biak Lian. Ni Wen, Nai Wen, Ni Wen. Thang Khup Sian Mung. Tang Mung Deih Piang. Oh, dena. Oh. Thang Biak Lian Pau Sian Khai. Form nih kigawm pian ei maw taw. Tang Lian Sian Muan. Pa Thang Sian Muang. Nu Niang Suan Kim. Lia Cing Van Nuam, Lia Sian Tawi Cin, a zi le tanute. Pa Thang Muan Kim, a zi Nu Cing Sian Ngai. Pa Pau Kim Piang, a zi Cing Huai Lian. Tate Thang Sian Sum, Dal Sian Ang Van, Cing Tawi Lun. Pa Thang Khan Khai, a zi Nu Dim Lem Nuam. Tanute Lia Cin Sian Lim, Lia Cing Hoih Teng, Cing Hoih Teng, Cing Hoih Tong ai su tam maw Teng. Cing Hoih Teng pen ka tute khat om ahih cianga, koi zaw i tam maw i pen Lia Cing Hoih Tong maw Teng, khat Tong maw. I pu i pate na Tong Tong hoih ciang maw te tua kiphuah nai khan ci. Lia Cing Hoih Tong. Pa Ngoih Khan Khual, Vung San Nuam, a zi Thang Sian Sang, Pa Niang Sian, ai pa ai cianga ka lawh khe leng maisak vong maw, Nang Sian bel hi sawp pian le ka yang, ai pa ai cianga Nang Sian maw, Niang Sian khat zawzaw ngel ding maw. Ina zi Thang Sian Man, Joseph Cin Muan Dik, a tapa Cin Len Pal, tanu Thang Za Khual, tapa Pa Lian Muan Lal, Pa Cin En Lun, a zi Tang Ngaih Sian Kham, Tang Om Sam, Ngoih San Cing, Tang Lian Sian Lang a u, Tang Lang Det Muang, Zam Cin Thawn, a innkuanpihte Pau Sawm Tuang, Lang Kap Mang, Zen Suan Nem, Lia Zen Sian Sung, naupasal Tang Do Suan Khai, Pa Thang Len Thawn, a zi Nu Man Siam Lun, Man Siam Lun, Lia Cing Deih Don, Pa Gin Khat Piang, a zi Nu Cing Sian Nuam, Dal Suan Sing, a zi Dim Lam Vung, Khawm San Nuam, tanu Lia Zen Nuam Vung, Lia Cing Khawl Mang, Lia Man Deih Huai, a sanggam Tang Thang Deih Sang, Lia Za San Kim, Nu Cing Sian Nuam. Om khin, Cing Sian Nuam pen om khin maw. Tang Ngin Sian Kung. Ngin Sian Kung hi zaw ding maw, Ngin Sian Kung khat zawzaw ding maw. Tang Ngin Sian Kung. Cing It Nuam. Tua teng hi ta i leh khut beng a nasia takin pia khawm ni ei guai. Khut beng khawm ziahziah. A tong ding khawng zong Topa nong puak ei. Topa ompihna sungah tong ziahziah ding. Nasia lua ding maw taw. Nakpi tak lungdam hang. Ina, hong om thei teng maw, hong om thei teng a phi hang. Hong om thei lote pen kician takin ah mi khat le nih bek ahih leh zong i siate in ah office ah na tutpih ngiat uh in ah amau tawh na holim khin uh, thu na ngen khawm khin uh hi. Hong om thei lote zong A diakin nasepna hangin ah hong om thei lo, nasem thak cih khong off day ngah lo eh te maw. Hi in ah tuni amau teng i vekpi in thupha pia ding hi hang. Na kidawh unla Pasian mi tawh thupha ngah ta un cin nasia takin ah, pawlpi mite, mi siangthote in ah thupha paikhawm ni, khat, nih, thum, na khut teng zal vo leh. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam mahmah, nuam mahmah ung. ZCA pawlpi ah innkuan khat dingin Pasian innkuan sung nong khentat man un ah, siate, upate, a diakdiakin pawlpi mite angtang mahmah ung. Ahi zongin ah ko pen hih lai munah siate mahmah zong en lecin uh, a naupang, inn lamah experience a tam neih lo pian vive ka hih man un ah, na deih bang un kong makaih theih kei uh leh zong hong makaih ding Kha Siangtho muang mahmah hi hang. Halleluiah. Topa Kha Siangtho eite hong makaih ding a, Malaysia i om sung tantan ama gam a dingin muibun takin mangpangsak ding a, piangthak nai lo, gupngah nai lo i om zenzen leh i pianthak gupngah kitelna mun hi ding a, Kha Siangtho sathau nilhna ngah in Topan muibun takin hong zang in ah, i pawlpi vision om mah bang i tuntunna munah kha khanlawhna a piangsak Pasian tate hih nadingin hih lai munah Topa dingin mapang khawm dingte hi hang. Halleluiah. Tua dingin ah Topan tuni in kiap thak khempeuh thakin thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in thupha piakna nei ni maw? Hehpihna khukdin theite na khukdin unla, aksate lah na ding lel un maw? A na hi lo maw? Mipite in na khut uh hong zang unla, upate siate in khut uh hong ngaksak uh hen aw leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung Topa. Jesu aw, singlamteh tungah na hotkhiatna, na sisan manpha, mivom mikang ci om lo. Aw, mihau milian, mineu mizawng ci om lo in ah, a pil a siam, a hai a mawl ci om lo in ah, na sipha tawh kote nong sam a, nong samkhia tuam a Topa. Aw, na singlamteh panah hong luang tua itna guntui, aw Topa, a dawnkhawm dingin kei kiangah hong pai un, na khamtak un hong dawn un. Kei nuntakna tui ka hi na ci hi. Kei kiangah hong pai un, kei nuntakna an hing, na khamtak un ah ne un nong ci hi. Hih lai munah tuni a ka simkhiat uh minteng ahi zongin ah, tu laitak khukdin in ah Topa na pulpit siangtho hong luah, pawlpi ah hong kiap thakna ta mimal khat kim, nangma khe bungah Topa, nuntakna tui, nuntakna an a duh zahzah uh, a khamtak un ah Topa, a ne a dawn dingin ah, aw, Zomi Christian Assembly biakinn hong zuat man un na tuah lungdamna hong ko ung. Topa Pasian, hih pawlpi amaute a dingin piangthak nai lo, gupngah nai lote in Jesu Khazih na sisan tha tawh nong sawp sianthona, mawhmaina, hehpihna thu umin, gupngah kitelin sih khamuanna nei-in, Zomi Christian Assembly pawlpi member list bek ahi loin, vantung tunno laibupi sungah zong a min uh a kim ngiat dingin ah Topa mimal khat sim thupha hong piaksak ta in. Nangman kha sathau nilhna ngahsak in, na tawh piaksa talente Khazih pumpi kilam nading, Khazih leisa pawlpi le Khazih nangma minthan nadingin a zang ziahziah na ta mimal khat kim hisak ngiat ta in. Topa, Malaysia leitang tungah kuamah nuntakna hong laksak kei inla, a lunggulhna, a tup a sawmna mun uh, aw, gam thumna ahi zongin ah a lunggulh uh a tangtun matan mimal khat sim i nuntakna hong angvansak, hong kepbitsak ngiat ta in. UN card ngah nai lote UN card hong piaksak inla, UN neisate a maban uh kizomin, hih Malaysia om sung tantan uh man nei takin ah, a hun a nite uh nangmah tawh a zangkhawm a tonkhawm na tate hi ta uh hen. A omsa pawlpi mi mimal khat kimte tawh ahi zongin ah, hong pai lai ding, nong puak lai ding, na tuuhuang sungah nong puak lai ding, aw, na tatsa mite tawh lungdam khawm, nuam khawm, dah khawm a, Pa Pasian na min a thangsak khawm na ta mimal khat kim a suah nading thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh mimal khat kimte thupha pia in ah, lungdam takin ah ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Nakpi tak lungdam hang ei. Topan thupha hong pia ta hen ci khawm ni, khat, nih, thum. Topan thupha hong pia ta hen. Upate siate tawh na kilen unla, mipite in khutbetna pia khawm ziahziah ni ei leh. Lungdam mahmah, nuam mahmah hang ei. Lungdam mahmah, nuam mahmah hang ei. Tuni i worship sungin Topa hopihna zong za kim ciat ding. Topan siapipa kei mahmah zong hong lawng thei le bel a neu penpen hua pen pekpen a zong lawng thei teh cin Topan hong kalsak ngiat hi. Halleluiah. Guak ciang ngiat lo ding. Na Samuel masa sungah nang tungah tua Kha Siangtho hong tun tak ciangin nang pen mi lamdangpi suak ding ci lel hi. Halleluiah. Hih biakinnpi pen, ZCA pawlpi pen hong ki-ap khempeuh Kha Siangtho vangliatna a sanna mun a suah nak leh amau mi lamdang na suak lel ding hi. Tua dingin ah Topan i kikhopna munmun Topa Pasian thupha hong piaksak ta hen. Khai le nau apna pai vet ni in ah Sia David le Sia Thangta hong huh hen la, a zenzen a kei min ka ngah loh khak hong kihel khawng i om le maw, Siamah Kim kiangah zong na pia un cin a kizasak i hih manin ah maw, tua om kha in cin ah, a om zenzen le Siamah Cing Nuan zong huh le maw. Topan i sia genpute, i sia mungpite in a gen theih zel mah bang uh a maw taw, sungkhan pawkhan ci a ci uh maw taw, kammal tua i ap teng pen pawkhan hi in ah, tua omsa sungkhan maw te. Tun zong zani naupai kisim le 14 khawng om lai maw taw. Sunglam ah na 15 i zaw lai hia? Sunglam ah na khang ziahziah maw taw. Kimawk om ngiat lo hi mah. Papite Topan thupha hong pia ta hen. Ina tu sung Sia Do Khup i interview na bang lak mahmah ina thupi sa ing maw. Ina mipi mai-ah Sia Do Khup i mel pulpit a hoih tak hite kigen leh, amah bel a pau zong khauh pian maw te. Hite pulpit a hoih tak kigen leh Zomite sungah kikhenna i cih hong tawmtuam mahmah ding hi ci kei in maw taw. Ina ken ka tutpihte kiang bel a tam a tawm na gen zel ing ina, pawlkhat in bel hong en lamlam kei na, siapa khauh deuh hia le ci a ci aw tam thei kiang in maw. Ina a diakdiak numeite bang na nak gen mahmah ing maw te. Ina khai le nak gen mahmah hi ding hi teh maw taw. Ina Topan behlap ziahziah hi. Sia Do Khup a pen a zom hi a ngei maw taw. Ina khai le hong sim khe ning ina, a min pia lo zenzen i om le kisuang lo takin sia aw ko zong hiah tuni i update ngah ding hamsa mahmah i te maw, hong kikhawm ung ei. Message kong khak uh le na mu kei khau te ci ahi zong maw. Nau ap ding a masa pen Pa Thawng Biak Siam, Nu Man Do Kim te tung pana i ngah Lia Cing Hei Nuam. Cing Hei Nuam. Lia Cing Hei Nuam, Pa Siam Bawi te maw. Amau pen kha kipat lamah ap nuam ahi zongin ah nipi tawpna na ngaksak mah un ci-in ah a gen hi hang. Tua khit tak ciang a nihna ah Pa Pau Zo Thang le Nu Esa Ning Lam Man, Nu Man te tung pana i ngah Nau Tang Samuel Lal Khan Lian. Khut beng tawh muak ziahziah ni ei guai. Ina Nu Kim te Pa Siam Bawi pen amah man lo thei tak maw. Ka man. Ina tua lo a dang i om zenzen le na khut hong lam mai un maw. A hang ina kha khat a nau khat vei ta bek ap lian mawk i tak ciang a, ina message khong kikhak a, a mu lo kha i om khak le maw. Ina kha le khut beng na sia tak pia lai ni ei, Topan behlap hi ven. Maw taw. Nau neih ding baih ngiat lo hi Malaysia. Nupite bang tai tam veipi tak a thuak khit tak ciang a, maw taw, a it mahmah a ta a mu pan ahi ve. I lawmten pen hong hap lala thei ahi te maw. Tua zong ahi mah ding, amau zong ei bek hi lo ahih ciang a mi tampi tak a buaipih ahi te maw. Ina nasia takin ah Sia David in khat hong tawisak hen la, Sia Thang Tan khat hong tawisak hen la maw taw. Ina Topa hong piak letsong hi cih pen tukal ka zak teci hi ei maw. Inn lamte tawh Zoom phone kikhawl in ah group thungetkhopna ka neih uh leh tua lai-ah bang za kha ka hiam cih leh nupi khat in teci hong pang. A hiang tua ka kihona sung uah om hi lo maw. Amau i taihuai sungah amah damdam hi a bang cia ka cih leh kei Kha Siangtho hong lawng in ah sum zongzong khat ahih ciang a, zong pasal nei ding hi leh zong naupang lai pian suak ve maw, a lawmpan sihsan khin. Bangbang zong photphot in ah hih Lai Siangtho in kei hong hopih hi ci aman. Late nambat 127 ah tate pen Topa hong piak thupha hi a, mate, Topa hong piak letsong hi ci. Ka zakzak sa hi napi in ah hih Lai Siangtho in hong hopih tak ciang a, ei, mawkmawk ci-in ah ka tate a ding a Topan deih phot hi ci-in ah Topa lawnna ka ngah cih teci za lian ka hi ve. Topan nute pate khempeuh a thakin thupha hong pia ta hen. Hong muang ahih tak ciang Topan i tate i kep dinga hong pia hi. Halleluiah. Tuni-in ah zong hih lai munah i ngah tanote gel pen lungdamna thu Jesu Khazih lampi man amah tawnsak a, ama kiang a tunpih zo dingin nu le pate zong, Pa Siam Bawite, Nu Kimte, Nu Mante, Pa Thangte, Topa Pasian thupha hong piaksak ta hen. Inah mipite na khut uh hong zal unla maw taw. Inah thupha piakna nei ni inah Sia David Tawi pen Samuel Lal Khan Lian, Sia Thang Ta Tawi pen Lia Cing Hei Nuam maw. Na vek na khut hong zal unla tanote thupha pia ni le guai, i vekpi in thupha pia khawm ni maw. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Pa Thawng Biak Siam le Nu Man Do Kim, Nu Kimte, Pa Siamte tungtawn a nong piak, nong kepsak, nong letsong ahi Topa. Aw, thupha lian mahmah Lia Cing Hei Nuam hangin na tuah lungdamna hong ko ung. Pa Pau Zo Thang le Nu Esther Ning Lam Man, Pa Thangte, Nu Mante tungtawn nong piak. Aw, Topa Pasian tang Samuel Lal Khan Liante hangin na tungah lungdamna kong ko hi. Hih nong piak thuphate, hih gam manphate Topa. Aw, ka cinna ka kepna uh ah pawlpi hi ta leh, sia siamahte a kipan Sunday school sia siamahte, nute pate thupha hong pia inla, nong piaksa tanote, aw, Topa Pasian vantung lampi hilh in, lam khat bek ahi Jesu Khazih lampi tawnsak inah, nuntak tawntungna dongah a tunpih zo dingin kote thupha hong pia ta in. A diakdiakin Topa hih minte a kilawhna munah, aw, lungdamna piang henla, Pa Pasian khan hoih khan manin khangin, Jesu a lungsim a pumpi le a taksa pumpi khangkhawm a cih mah bangin, a pumpi uh le a lungsimte uh a kha uh, aw, khangto khawm inah nu le pa kipahna, pi le pu lungdamna, a bawl Pasian na deihna a tangtungsak tanote hisak ta in. Na minthanna, na vangliatna kilatkhiat nadingin ah hong zatsak ta in. Topa Pasian, gilsung om lai unah khut kim khe kim, bilvak mitcim sa inah Topa nong piaksa tanote hong musak in ci inah, ka thungetnate hong dawng in tuni, mit a muh theih khut a lawn theih dingin ah, bilvak mitcim in nong muhsak manin, lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Hong piapa nangma khut sungah Lia Cing Hei Nuam ahi zongin ah, aw, tang Samuel Lal Khan Lian kong ap kik uh hi. Sathau hong nilhsak inla, aw, Topa vangliatna, Topa kha na tuah hong tung dingah milamdangpi na suak ding hi cih na kammal om mah bangin ah, amaute nang a dingin milamdangpi suak inah, mi tampite nuntakna, aw, a honkhia Jesu Khazih kiang a tunpih zo dingin ah, na nasem, na sathau nilh mimal khat kim a suah nading thupha hong piaksak ta in. Jesu min suangin na khutkuang muanhuai sungah hih tanote kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Khutbetna pia ni ei guai, nakpi tak lungdam. Lai Siangtho bu khat tuak Sia Thang Ta le Sia David in hong piaksak hen uh leh. Okay, oh. Khutbetna pia ziahziah ni ei guai, man zaih laitak mate. Den ciang kizaih kik ding baih lo ding ahite maw. Amau a dinga Malaysia matte ah ding hi mawk ahite maw taw. Child dedication ni mate. Nupa ka pawlpi ah ka ki-ap ni bang ni hiam ci a man tawh kilak thei ding maw taw. Lungdam hang ei leh. Sia David tungah hun ap kik hi ni ei. Nuam hang ei le, naumin apna hi zongin ah pawlpi apna makaihsak siapa tungah lungdam hang. Hong uh siate hi zongin ah upa makai mimal khat kim Topan thupha hong pia ta hen. Tu-in ah piakkhiat lamah i pai ma deuh in ah thuzaksak kimangngilh kha om in ah, mai kal tak ciangin ah a date ni 1 panin ah ni 3 ciang kha thak pawlpi i thunget den mah tawh, a date ni 1 pan ni 3 ciang pen om veve ding a, biakinn kizang ding ahih manin ah, biakinn pen camp kizang ding ahih manin ah, en that nihna ah maw sangah suakta takin ah kizang thei hi. Tua a pai thei peuhmah in ah hun khenkhia in ah i pawlpi bup aitang dingin ah kha galdo ziahziah ding hi a, halleluiah. Kha thuphate la khawm ziahziah dingin ah hong kithawi ciat un cih tua zong Jesu min tawh a kizasak hi hang. Ni 4 ni in ah camp man ding a, USA panin ah Sia Mungpi cidam in ah hong pai a hong tun thei leh ni 5 ni panin ah Cialpi kipan ding hi hang maw. Friday, ni 4 ni camp man ding, ni Friday pan a Cialpi kipan ding, Nipi ni mah tawh, tua pan a zom to leuleu ding. Halleluiah. Hi mawk hi ve. Hi nasia mahmah vai tampi nei lai hi hang, thungetna ah phawk ciat ding hi hang cih zong gen nuam beh lai hang ei. Tu-in ah thupha san hun hisak ding hang a, Sia Thang Ta hi zongin ah hong huh dingte, phatna late zongin Jesu min tawh muak ziahziah ni ei. Lung a dam khol hia guai? Lungdam mahmahna tawh piakhia ding hi hang. Halleluiah. I khasumte khang hia? I zate khang hia? Ei, Topa hehpihna hang hi. Amen. Upna tawh na pulak ding na, ka khasum khang hi, ka za khang hi, ka panmun khang hi na ci ngiat leteh, na sep na bawlna Topan hong pungsak khangsak ding hi. Amen. Topa tungah a piakkhiat dingte apna nei ding hi hang. Tuni pulpit siangtho Pa Khing tawh hong zem Tangkhai No le Mawipi, Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Pasian kammal in a bang gen hiam cih leh Late 116na sungah, lungdam koh biakpiakna nang tungah kong pia ding a, Topa tungah thu kong ngen ding hi. I piakkhiat ding khempeuh ei mahmah i khut sungah humkhawm in ah, Topa nangmah nong piaksa thupha hih zah tawh nangma tungah ka lung a dam hi ci-in ah, i lungdamnate kokhawm a, ei mahmah in apkhawm in ah, lungdam takin ah piakhawm ding hi hang. I vekpi in ah Topa tungah lungdam kokhawm ni. Itna sang pen tawh it kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in ah na maipha zong in ah hong pai, hong kalsuan na tate nuntakna sungah kote in Topa nong piaksa thupha tampite sung panin ah a hoih pen sumpite, mission sum ahi zongin ah, sawma khatte, Khazih aituam ahi zong, nupite talent ahi zongin ah, anpalte ahi zongin ah, itna banzalte, antang pham ahi zongin ah, piakkhiatna a kihel Topa na tate, a kibang lo ompihnate ngahsak ngiat ta in. Topa, ka sep ka bawlnate uh ah thupha hong omsak inla, ka sumnak uh, ka sumbul uh nangman thupha hong piaksak in ah, khang in ah, pung in ah, ka sep ka bawlnate tawh na maipha mu a, ka panmunte uh, ka zate uh khang in ah Topa, Daniel-te, Joseph-te, amau i munmun ah Topa, milian, mipil, mihau dong in ah Topa na lap bangin ah na tate thupha hong pia in ah hong lam ngiat ta in. Na maipha hong musak in ah, nangmah ompihna ngah a, ka sepna peuhpeuh ah nasep mi zo, nasep a zo mi suak in ah, nangman Topa, ka boss-te maipha, seppih lawm le gualte maipha hong musak ngiat ta in. Tu-in ah ka khiat ding uh Topa sumpite, lungdam mahmahna tawh hong khiasak ngiat ta in. Tua bek tham lo-in ah kote laizang kihel thei lo dam lote ka phawk uh hi. Thongkia mite ka phawk uh hi Topa. Nasem silbawlte sepsepna munah na ompih ngiat ta in. Amaute tungah Topa, nangma vangliatna khut hong nga inla, dam lo mite tungah damna, thongkia mite tungah suahtakna, nasep silbawl mite tungah mapaina, daupaina, lawhcinna teng piaksak ngiat ta in. Tuni na pulpit siangtho hong zem na tapa Khaino ahi zong Mawipite thupha hong piaksak inla, a suah ni, a suah kha, a suah kumte ah a kibang lo ompihna, sathau nilhnate ngahsak in. Pak bangin ah etlawm in ah hing sitset a, aw namtui in ah nangma ding a kizang Topa na tate hong hisak ta in. Ka piakkhiat ding khempeuh nangma khutkuak maw nei sung ap in. Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Khaici manpha vawh un, zingsang phavak kipat tungin. Khaici manpha vawh un, sun khua phat laitak. Khaici manpha vawh un, khangno lungsim zemna dingin. Khaici manpha vawh un, tawmin lungduai ta. Khaici manpha vawh un, khaici manpha vawh un, gam le nai-ah vawh un, lungduai in na khut tawh. Topa adingin i piakkhiat khempeuh Pasian in ah a namtui in hong sansak in ah, a kizatna, a kizekna munah ama vangliatna, a kilatna hong hisak ngiat hen la. Halleluiah. A piakhia mimal khat kimte tampipi a pia zo semsem dingin i sepna, i bawlna, i hihna bangkim khatpeuh ah Topa in a thupha hong piak semsemna hi ngiat ta hen. Khai le guai, tun Topa kammal muak nuamin i vekpi in ah i tut zong sawt tai takteh hong dingto zih i ziawn la. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi ci-in ah Kha Siangtho a thakin ah ei nuntakna mahmah sungah muak in ah mun i piakna in, Kha Siangtho kong muak uh hi thumvei pulak ziahziah in ah siapa in ah hun a tawptan a man hong lakhawm to suak ding hi. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen, amen, amen. Na ding lai pak vo le, na muak ziahziah Kha Siangtho nang tuni in ah a thakin ah hong hopih ta hen. Hong hopihsa hi, kei zong hong hopih khin ta hi. Hong khoihsa, hong lawnsa hi, halleluiah. Kei zong hong khoih khin, hong lawng khin ta hi. A kammal tungtawnin Topa Kha Siangtho in nang hong hopih lai ta hen. Hehpihtak ka nungzui sin vua le, Samuel masa lian 10 a neu 6. Tua ciangin Topa Kha in khauhtakin nang hong uk ding a, amaute tawh lamin awngkhawmin mi tuam dang khatin na kikhel ding hi. Khut beng khawm ziahziah, awng khawm ziahziah ni. Wow! Halleluiah! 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 Amaute tawh awng khawmin, lam khawmin midang langpi na suak ding Topa'n ci. Halleluiah! Tua Kha Siangtho mimal khat sim mi lamdang hong suaksak ta hen. Tuni a hong ki-ap thakte zong tua Kha Siangtho in mi lamdangpi suaksak ta hen. I vekpi khutte lamto zizia lai nei guai. Shalom ci-in a ngaih mahmah in leitung i hong piak nopna sang Topa hong piak nopna in leitung i a khempeuh a khuhcip nadingin a ngaih mahmah in awng khawm ni. Khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zaw lai-in Shalom. A ngaih penin Shalom. High five na kipia un la, mi thum le li peuhmah Shalom nopna nang le na innkuan sungah hong tung ta hen. Na zian, na vei, na nung, na mai-ate na pia ziahziah o. Shalom nopna mimal khat kim sungah hong tung ta hen. Na tu vo le nakpitak lungdam. Nakpitak lungdam, nai thumthum sung biakinn a tu zote, ZCA te, a nasia ngiatte, na kiangate kiang ngen la, a nasiate hi hang ci o. Halleluiah. A nasia ngiatte hi hang. Topa biakinn pen mundang a ni 1000 om sangin Topa biakinn sung ni khat om nuam zaw. Halleluiah. A siate hi hang. I nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi ta hen. Ina, nakpitak lungdam hang. Khai le, worship te zong, music te zong na kamcia bek ina, na gamla paikhiat lo ding hi uh teh. Sau lo ding hi. Nai 3 ma-in i thawl ding, hanciam ding hi hang ci ka hih manin mate. Tua ahih manin ah hun tomcik sung, tuni-in ah Topa in ah Lai Siangtho pen Topa in hong itna love letter hi-in ah, i lawm ngaihte i hong hopihna laikhak pen i lukhap bangah koih in ah, man le zetin ki-en en in mate. Khat veivei le kinamin i ang khawng a kipawng kikawi in ah mataw. Tua nupi papi ten tel mahmah ding ahi ve. Ei hun lai pen it luat ngaihno cih khawng tawh kipan ahi ve maw. Ka lungdeih aw kici in ah mataw. Ina i lai a bang pen zimui khawng kap in ah a sim ciang namtui ding cih khawng mate. Ina om kha ding ahi ve maw. Tua banga laikhak pen sim ding kal ngaklah, a gamla zong koih thei lo, lukhap nuai-ah koih, sim khin taleng sim sim nuam bang hang, hong it penpente i hong laikhak. En zong i it penpen ahih manin ah kicim thei lo hi mawk hi. Halleluiah. I Topa in a kammal tawh hong itna hong gengen nuamin, zingsang simin ah hong it pen ing. Jesu in ken nang hong it pen ing cih pen zingsang simin hong phawksak nuam den hi. Halleluiah. A kammal tungtawnin aman tua hopihna hong zasak nuam den hi. Lai Siangtho tawh, Lai Siangtho puate na khatvei upna tawh i sikna zong hi. Na Lai Siangtho na lamto zihziah sin aw leh. Lai Siangtho na lamto zihziah. A hangin ah tuni pawlpi thak i ap pen ka theih lakah tuni mi tam hong kihel pen ni kha ding maw. Tuni hong ki-apten zong hih a Lai Siangtho i sim pah kei zonga tawi photphot ding, nei photphot ding. Halleluiah. Nei photphot ding, lamto zihziah, lamto zihziah. Late nambat 119, tang 5na, tang 105na ci khawm ni maw, lon ngah hang maw taw. Ei thu hi lo, lam hong lak ding Pasian thu hi. Halleluiah. Lam hong lak ding mi thu hi lo, Pasian thu hi. Minam vai hi lo, gam vai hi lo, lam hong lak ding pen Pasian thu hi. Halleluiah. I khuavak pen tua hi. Late nambat 119, tang 105, khat, nih, thum. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi. Khatvei lai. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi. Khatvei lai. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Amen. Hong it mahmah bek hi loin, na pai nading lampi hong lah nadingin, khua hong vaksak nadingin, denin a siamah siamnun la hong makaih in, na nuntakna na lampi ah huihpi tuihualte ahih kei leh khat veivei hong zin hang, lau kei ni ci. Halleluiah. I ma hong zin hang, huihpi tuihualte meivom bangin hong zing nainai in, i innkuan lam hong manawh in, ei lam hong manawh leh zong lau kei ni. Bang hang? Ei lamah hong pangpa khat om hi. Topa minthanna ngah ta hen. I innkuan sungah dingin khat veivei, zan nitak a i Lai Siangtho simna sung khawng zong, ni saklam huihpi pen khauh mahmah mawk ei ve maw. Sorry, zani zingsang Paul uh tembaw tawh a paina uh, a nauhtong mauhtong li cih khawng patho i suah sin hi ve ang maw. A om ngiat hi. Topan San Tuipi ah a kitatsak nading, a khen nadingin bang zang ei ta? Huih khawng na zang hi ei. Huih pen i Lai Siangtho sungah tampi tak na ki-at in ah, Lai Siangtho siamten huih pen lam khat pan zong Kha Siangtho hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho etsakna, Kha Siangtho kigenna. Tua hi tak ciang Topan a kammal tawh, hei, kikhen, kikhen oh ci ziau thei napi in San Tuipi pen, a kammal pen kua tawh tungsak ei ta? Mosi tungah tungsak in ah, na ciangkhut van oh cin. Mosi a ciangkhut a van tak cianga Pasian a bawlsa huihpi pen nungsak in ah, a khauh mahmah tua tuipi pen kikhensak ahi ve. Topa Kha Siangtho a thakin a hopih ta hen. Leitung huih a khauh leh Topan zong huih nei hi cih phawk ta in. Halleluiah. Halleluiah. Na leitung huih hong khauh a, na leitung huih in hong zialcip dingin, na innkuan sung, na bangkua sung damlohna, zawngkhalna, giautauna, lametbeina tawh hong nawk sawm leh, Topa huih khauh takin hong nun theih nading a lampi sial in. Topa aw ngai in. Mosi in a ciangkhut van a cih tak ciang, Mosi in Pasian aw za ahih manin a zak bangin van a, tua khit tak ciang Topan San Tuipi a khentat dingin huihpi puak hi. Tua ahih manin ah, den a i Lai Siangtho sim masakna sung mah bangin, Topa Kha Siangtho pen i nuntakna adingin, ute naute, i bangkim hi. Halleluiah. I bangkim hi. Milam nangpi i suah nadingin, zani thungente zong kigen hi hang. Pasian maivan na zon tak ciang nang bang lunggulh? Biakinn na pai tak ciang bang lian lunggulh a pai, nai 3 bang hun pia pai hi mawk na hih takteh, na sum bei-in, na hun bei-in, na zonpa tawh na kimuh leh a mi lamdang suak ngiat ding. Halleluiah. Na pai lama na ngaihsutna le na ciah lama na ngaihsutna kibang thei nawn lo ding. Halleluiah. Na pai lama na muhzia le na ciah lama na muhdan kibang nawn lo ding. Tua pen a taktaka thu le la tampi tak sak man zak man zong hi masa lo in ah, tua thu le late tungtawna Kha Siangtho lawhna ngah ding hi mawk hi. Halleluiah. A thu Topa in hong puak ding a, ka thu kong puak ding a, tua thu in damna hong pia ding hi ci ngiat. Tuni-in i dam nading pen Topa thu sungah om hi. Halleluiah. Hebrew Lai Siangtho sungah hehpihna hong puak Kha Siangtho ci. Tua hehpihna thu pen a thu in gen napi in, a yang i tel taktak nadinga Kha Siangtho bek in hong explain thei hi. Leitung khuak in tel zo lo hi. A thu hong tungtung napi in, Kha Siangtho huhna lo tawh kitel lo kha thei ding hi. Tua ahih manin ah na nuntakna hong kilamdangsak ding. A procedure tua kong gen pen a sialpi mah in ah Pasian kammal nisimin sim ding hang a, a sialpi mah in khat veivei biakinn zong zuan mai ding hang a, lawp lopi mah in, a sialpi mah in worship team ten ding un hong cih leh dingto mai ding hang a. Tu ding ki-ap thak teng zong a kigen pah lian hi hang. Nong ki-ap veve. Nang pen ZCA pawlpi pan mi lamdang khat Kha Siangtho hong suaksak ngiat ta hen. Nang kua pawlpi, USA, Austin a tun ciang koi ah ki-ap ding cih, I don't care. Kei bang tuate kei sai phak ding tuat khol keng. Ahi hang a thupi penpen hih lai mun na om sungin mi lamdang na suah nadingin Kha Siangtho lawnna, Kha Siangtho khoihna, Kha Siangtho vangliatna tawh kisukha hamtang ding cih pen i kideihsak hi ngiat hi. Halleluiah. Tuni hong ki-ap thak teng zong Topa'n thupha hong pia hen la. ZCA pawlpi ah kum tampi tak om khin napi in lunggulh sese lo, dangtak sese lo, om mimiai lel, ciah lel, kuan lel, sialpi guah thuak i cih dan, sialpi lo kuan i cih dan khat a mate i om leh zong kong deihsak man hi. A khauh leh Topa Kha Siangtho in a nem dingin nang sungah bata hong pian ta hen. Thupha i san ding kideihsak hi hang. I Lai Siangtho ah Pasian a zat ding mite sathau nilh cihte, a Kha Siangtho tungsak pia cihte om hamtang a, ahih kei leh thukham singkuang a inn vuah tawmvei sung om cihte om hamtang a, Pasian tawh kisukha, Pasian ompihna om ngiat cih etsakna hi a, tua mite pen kha thupha, lei thupha tawh kizom lo thei lo. Topa'n mimal khat sim a thakin hopih ta hen. I nuntakna ei pen mi manpha. Kei bang tun kum 40 a val to hiahia hi ta. A om lai teng pen thupha ka suah semsem ding mah ka lunggulh pen ahi ve. Kua ading? Midangte adingin. Tua hi tak ciangah tua i gente pen a khauh tawh a kibat hang, a khauh tawh a kibat hang dena i lasak thangah peuhmah ka hi ve. A tawpna pen zong mate i khitui teng tolh ziahziah. Kei bang ka kam sungah ka khitui khong lut gawp e. Al zipziap in a hiang. Ka lungdam peuhmah, halleluiah. Topa nang loin kei bangmah ka hih kei lohpi, maci mate i la sungah. Nang loin bangmah hi vet lo. Nang loin Sia Lian Bawi bangmah hi vet lo. ZCA pawlpi Kha Siangtho loin bangmah hi vet lo. Zomite Kha Siangtho in sathau nilh kei leh, Kha Siangtho hong zang kei leh bangmah hi vet lo ding Kawlgam sung a dingin. Nam neu pente, nam mawl pente, nam lungtom mahmahte hi lai. Maw taw. Ahi hang Kha Siangtho ei tungah, ei minam sungah, ei pawlpi sungah om tak ciang, ei tawh a kituak lo, i zon zawh loh, i sep zawh loh ding tua Kha Siangtho hong semsak. Halleluiah. Khut beng khawm ziahziah in tua Kha Siangtho muak khawm lai nei guai. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho aw lungdam luang, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw lungdam luang, khat vei lai. Kha Siangtho aw lungdam luang, khat vei lai. Kha Siangtho aw lungdam luang. Amen. Topa Kha Siangtho a dangtak den Khristian nuntakna Topa in hong hisak den ta hen. Kei zong tua mah ka lunggulh penpen hi Topa. Nang om loh ciang kei hawm lua ing cihte a la thu bek hi nawn lo a, tua la mahmah i sak tak ciang, aw Topa om kei leh kei hawm cih pen i dangtak denna pen thupha i ngah nading lampi a kipatna hi a. Halleluiah. Tuni biakinn nungtun nopna pen nang khensatna hi a, biakinn nungtut zawhna pen tuni in ah Topa nasepna na sungah om khin hi ta hi. Ute naute, biakinn tung lo maw nak tam hi ven Malaysia. Kikhop a thudon lo nak tam hi ven. Tuate lakah amaute i simmawhna hi lo. Biakinn i tun theih limlim zong ei sungah na hong sem khat om khin ta hi. Halleluiah. Philippi sungah note sungah na hoih hong sep, na hoih sep hong pan Topan ni tawp ni dongin tua hong zawhpih ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. Pianthak zawh sawt semsem, kha sungah nopsakna cimtak semsem ci om ngei lo hi. Tua bang teci pan za ngei lo ding hi teh. Pianthak zawh sawt semsem, Lai Siangtho sim semsem, sim nuam semsem, phatna biakpiakna worship te suakta semsem, hawmthawh semsem, dangtak semsem, om semsem, nuamsa semsem. Halleluiah. Topa na bang ei ta, khephungah hih bang kong zot ciang hong sangin. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Halleluiah. Topan tua kimu thei lo ama kha bual tui sungah Calvary mual pana hong luang tua sisan, Bethsaida bual kilok nawn lo dinga, singlamteh pana hong luang sisan, mivom mikang, pau le ham kideidan lo, miniam misang kideidan lo, tua sisan bualpi sungah hong diah zelzel ta hen. Dam ding hi mawk hi, halleluiah. Lamet bei miten lamet thakna ngah dinga, a tucipten thawhzawh kikna ngah dinga, i Lai Siangtho sungah bai lianglianga pai khete khauh ta hen ci hi ve, halleluiah. A zaw dakdak, a zaw nuangnuang khutte khauh ta hen ci. Topa minthanna ngah ta hen. Topan a Kha Siangtho tungtawnin mi a dinga biakinn bel kibangbang mah hi mai thei, a cimtak huai kei hi mai thei. Mi a dinga tua late cimtak huai luai panpan nawn kei vo zong hi mai thei. Topa a dangtak, Topa a lunggulh mite a dingin tua Bethsaida bualpi sungah a leitung tui hong kilawh nawn lo hang, a kha bualpi hong kilawhna sungah na kidiah zel nak leh na natna pan Topan damsak ding hi, halleluiah. Na damlohna pan Topan hong damsak ding hi, halleluiah. Na meima pawnte Topan hong damsak ding hi, halleluiah. Na man man na phakte Topan damsak ding hi, halleluiah. Na man phak a kici lian pen zak nop vet lo ahi ve. Galkap bu miten salam pia ziahziah, bu mahmah, thu nei mahmah, a cih bangmah mite gamtang, kuama theihpih lo a, amah a simthamin a puan nuai-ah na phak mawk hi. Tuni ko pastorte siampite zong puantual bang pen bel ei miten siampi puan ci se viang maw? I siampi puantual nuai-ah zong a na kiphak khinkhian thei hi. Ahi zongin bang hang ko tawh kong kigenteh leh nang zong na sang zo ding cih ka deih man hi. Ko nangawn zong tua reverendte nuai-ah, tua doctorte nuai-ah, Kha Siangtho lunggulh nawn lo, dangtak nawn loin a na phak khinkhian thei ka hi uh a. Ahi zong tua kha tuipi ahi, kha bual tui ahi, tua sungah ka kidiah kik zel nak uh leh kote zong a dam zel dingte hi hong, halleluiah. Thanem hun om kha mah inteh, zawngkhal hun om kha mah inteh, lamet bei hun om kha mah inteh, ute naute, Kha Siangtho na dangtak in, halleluiah. Hih pen ka sungah bang hanga hong suak mahmah hiam cih leh, Brazil ah Siapi Benny Hinn in ah pastor conference nei in ah nungsung teng, kei zong live ah na kikhawm zel e. Kei zong pastor khat ka hih takteh, Lansei vanleng ticket lei a, permit sia uh a, visa sia uh a, tua Brazil a pai ding hi mawk leng a tawm penpen dollar 4000 bang bei tuak ahi ve. Tam sungah hotel sap ding khong tawh ka ngaihsut tak ciang, aw, tua huam mun ka tun theih sese lo hangin ka phone, Topa nong piaksa ka phone, ka iPad panin ah ki-ap in ah khat veivei hun ka ngah takteh kei zong kihel lel leng, huih tawna nasem pen Kha Siangtho hi mawk lo hiam? Halleluiah. Huih lak pan zong kei thangpiak nop le hong lawn nop le hong khoih nop le hong lawng thei ding hi cih mu ka hih tak ciangah na ngai zelzel in, pastorte aw, ci ahi ve man, tun na ciau ciang na bookshelf-te uh ah na Lai Siangtho koih mawk kei unla, hong un, lem un, sim un ci. Halleluiah. Pastor teng tha pia mawk ahi ve. Amah leitungah na lamdang nasepna, amah tungkana Pasian zat pen mimal a i khut kuai ding hi lehang om nai ding hiam cih nop huai ve maw? Pasian kammal thupisak mahmah hi. Pasian kammal thupisak mahmah hi. Kha Siangtho in nang hong lawn dikdek nadingin, mi lamdang khat hong suahsak theih nadingin, na ngah pahpah luang khoihna lawnnate, mi banga teci ngah pahpah, i ngah pahpah hileh zong en thupi sa lo zel ding e, na ci hia? A lamdang diak khawngah aman hong khoih hong lawn hun om ding ahi ve. Tua i dangtak theih nadingin Kalasai khawngah an ne ziauziau i cianga tua zah lua dangtak lo lo i ve. I gilkial siala roti khawng vaikhak ziauziau mawte. Hinah a iang steamboat khawng ne pakpak lo i tak cianga i nek theih nading lampi kizong kihanciam, i nek sunsun tak ciang kilungdam mahmah ahi ve. Pasian i hong lawnna zong khat veivei i neu ngaihsut khak a leh, ahih kei leh i thupi sim kei khak a leh, Ong lawng maw, ong lawng lo maw cih nangawn i tel loh hun, i om miaimiai hun om thei lua hi i pianthak khit ciang. Nuamsa maw, nuamsa. Ahi hang mi lamdang i suah nading khop a i sung lamah ong siansuah, i ngaihsutna ong khel, i muhzia ong laih vilvel, i maisak zawh loh ong maisak zosak vilvel. Halleluiah. I heh mahmah ong hehsak nawn vet lo, ong nuisak liahliah zo. Dena na heh mahmahna tun nang nuihsan zo. Mihingte hatna tha le ngal tawh ute naute kisem zo lo hi. Hih Kha Siangtho dangtakna pen i pawlpi buppi in i lunggulh ding ut ka hih manin tuni Palm Sunday ni-in hih ong gen pak hi. Halleluiah. I hun tawmcik om lai, na ngaihsak lai in tun. Lano le nisuh cih mu hi hang, a tangthu in gen ziau ding hi. Mate, Marku, Luka, Johan sungah Jesu gualzawhna tawh Jerusalem a lutna ki-record napi in a taktak a Jesu pen a kipahtawi pen na simsim lecin tam vet lo i Lai Siangtho sungah. Nang kilawm lopi, ken kilawm lopi a pahtawina ka ngah ngah, ka ngah ngah, ka ngah ngah, ka ngah ngah lai theih nadinga Jesu in pahtawina na ngah ngei hiau lo hi. Topa Kha Siangtho takin hopih ta hen. Tawm mahmah Jesu in pahtawina a ngahna. A Lai Siangtho na en lecin tawm mahmah ding. Tua nangawn zong pawlkhatte in tuni a Hosanna, Hosanna ci-in ah Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Good Friday ni a crucify him, singlamteh tawh that in a ci kik pawlkhat zong om lai inteh ci-a Lai Siangtho siamte in kan lai ve maw. En bel zaza bel telsam khang in maw taw. Maika Good Friday ni hi ven ci lo maw, maw taw. Kihal nai lopi a singlamteh tungah that un ci-a mipite mah awng ziahziah ta zen ahi ve. Ute naute, tuni-in nang le kei kilawm lopi, cing lopi, tak lopi in lano panpan ni. A kisin nai lo ci Luka sungah. A kisin nai lo lano a kikhih khat na mu ding uh hi ci. Hih kammal gen tegel hun tomno sungin na lungnga in. Lano le i Khristian nuntakna cih thulu neucik. Lano le Khristian nuntakna, hih sungah i muh lano pen bang ei ta guai, a kisin nai lo. Experience neih luat, khuak pil luat, theih luat, pawlpi sungah kimakaihna tua ci, tua ci, worship makaih zia, a zia teng thei mahmah. A taktak phit thei mahmah lo om veve. Topa mah muan pen nei ni, halleluiah. Lai Siangthote zong tel mahmah, tentan piak dan zong tel mahmah, a taktak i Topa mai-ah. Bang hang, tua lano pen show up ding hi nawn lo, Jesu tawh a kisukha ding hi ta, halleluiah. Jesu zat ding hi ta. Experience nei keng, ken pilna nei keng, ken sin ngei keng, Lai Siangtho sang kah keng, tentan kah ngei keng cih tawh a thanem ngiat lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Thupisak lo ding a ci lo ka hi aw. I hih loh sasa hi ven. Ahi na leh Topan nang hong zang thei hi. Topan nang hong zang thei hi. A kisin nai lo lano a zualsak mahmah ziau pan hong zualsak mahmah thei hi. Halleluiah. Kikhawm pai hong sat ding i cih pen aana i sawl hi a, Topan a zualsak tak ciang kikhawm lo thei lo nuntakna hi. Topa min thang ngah ta hen. A mai-ah hong pai, lam ding, diang ding, suakta nuam lo maw ci-a kisapsap pen kei leitung hatna muanna hi a, kei biak piak veve, ka Pasian ka phat veve, ka khut lamto lo, khut beng lo, awng lo om thei keng cih pen Topa khut mah a mu khin hi ta hi. Topa mimal khat sia takin hopih ta hen. Sawma khat pia ve, an pal pia ve ci-a aana taka kikal kei pia tuan lo pawlkhat in hi lai ve maw taw. Kei ka nuntakna na, ka lawhcinna hih dan hi ven. Nin bual pan hong lamto ka Pasian hi ven. Nidanga sum zianzaw a nei ngei lo, tun Topan zek ding hong pia hi ven. Amah ka nak hi ve, amah tawh kizom lo, kei kua tawh kizom ding? Siaten pia kei un nong ci hang ken bawlpih hong tutpih lo bek ding. Ka sawma khat pia veve ding. Topa tawh kisukhate nuntakna. Halleluiah. Topan mi lamdang suaksak ta hen. Amen. Amen. A kisin nai lo lano a zualsak mahmah i Topa Jesu hi. A nihna ah a kikhih lano na mu ding uh ci tektek. A zauvak lano hi lo hi. A utna munmun a paipai lano hi lo hi. A kikhih lano cih pen hih lamah hih tan bek pai thei ding a, hih lamah hih tan bek pai thei, hih lamah hih tan bek, hih lamah tan bek pai thei ding. Topa Malaysia kum 10 val nung omsak nung khelbawlna hi kei. Tel lua ka hih ciang ka khitui tolh ziahziah den in. Ka khasiat khak a ka kampau ka phawk nawn lo om leh hong maisak cihtakin hong maisak in aw. Mimal khat sim Topa in hopih ta hen. Topa kiang na phun kha hia? Topa tawh na khasia kha hiam? Lano le Khristian nuntakna na lungnga in. Topa in a tuan nading mah zang nuam, amah tawh pahtawina ngahsak khawm nuam ahih tak ciangah kizan khah lo, kikhah zau lun khih mawk hi. ZCA pawlpi in hong khih lua na sa kha hia? Khamite in hong khih lua na sa kha hia? Na nu le na pate in hong khih lua na sa kha hia? Topa in nang hong zang nuam a, na nu le na pate tungtawnin, na sia siamahte tungtawnin ahi ciang khat ah hong koih zo hi mai thei. Ahih kei leh natna satna in hong khihcip kha hia? Leiba hi den kei, hi den kei, hi den kei. Leiba kei lecin biakinn zong na tun nawn loh mel kuan thei. A nengneng tawh Topa in haksatna natna tawh hong khih mai thei. Hong khelbawlna hi ngiat lo. Topa in nang man neitakin hong pahtawi nuam. Halleluiah. Khut beng khawm ni guai, Topa khut beng na pia ni. A kisin nai no lano, Jesu in amah tawh pahtawina ngah khawmsak nuam, zualsak mahmah nuam, a kikhihcip lano pen hong sut un. Gawh ding hi lo hi, sehsah ding hi lo hi, zuak ding hi peuhmah lo hi. Ama zat dingin sutsak hi. Halleluiah. Hun cing ta, hun ta, kei a ding hun ta, khah ta un ci-in Peter-te Johan-te sawl lel hi. Mun khat peuh ah na awkcip le patau vet ken. Topa timing, Topa hun hong tun tak ciang Pasian mite mah zangin, Pasian mite mi khat peuh mah zangin Topa in ama zat dingin hong kaikhia ding maw, hong khahkhia ding maw, hong sam ding maw, nang na omna munah Topa zia na ngak den in. Halleluiah. Topa na ngak den in. Topa ngak mite bang ei ta, a thau dim kik ding a, muvanlai bang khah tawh lengto ding uh a, amaute tai napi in bangci ei ta, tawl lo ding uh a, lam pai napi in bangci, kim lo ding uh hi. Topa min na ngah ta hen. A tawpna, nisuh kung. Nisuh kung le Khristiante. Nisuh kung pen, hih nisuh kung ci pak ni maw? Nisuh kung pen leisungah a tum theih nadingin, en i muh bel hih a tunga om teng hi in ah, a tungah pi khat a khantoh nadingin a nuai lamah pi thum khang hi ci mawk ahi ve. Nisuh kung le Khristiante, Topa kammal sungah bulkip a len dingin, Topa kammal sungah zungthuk a kha dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Nisuh kung le Khristiante hi. Nisuh kung pen etsakna tampi tak om. I hun bei ding hi ta ahih ciangin, Khristian cih a tomcikin genteh phei ziau ni. Late sungah nisuh kung a nang sim pak ni ngei. Late number 92, 12, 15. Nisuh kung bangin thuman mite palh a, Lebanon mual tungah om tamtak kung bangin a khang hi. Topa inn sungah amaute kisuan a, halleluiah, na kisuanna koi teng, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Na palhkhiatna koi munah, night club khawng, Zosai khawng, Kawlsai khawngah palh lua kisa, tua khua tathi na suak zel hiam? Tathi mihau na suah nading pen dena zumpi dong khawng ah i upate hong pai ciang tua lai mun na palh lileh nading mun hi. Halleluiah. Topa in mun manta hong puak ta hen. Ya, a nuai-ah Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Worship teng pai vo, i hun sawt kha leh. Musician-te na diang ziahziah. Topa thutang hi ci-in a lah nadingin amaute bang ci ei ta, teek napi-in gah lailai uh a, amaute tui kiuhkeuh in hing sitset uh hi. Amah pen kei hong hupa hi a, ama sungah thuman lohna om lo hi. A nuai lamah pi thum bang sungah a sukkhak khit tak ciang, a pualamah pi khat hong kilang ahih tak ciangin, huihpi tuihual, leitung tabauah pi dan teng pen aman kihta lo hi. Topa in a khantakin hopih ta hen. Topa in tua dingah mimal khat kim hong deih hi. Nisuh kung le Khristian i saina hi. I hun bei ei. I vekpi in dingto ni ei. Nuam ei mate. Amen, amen. Oh, tuni lawm a, den ciang na kiangah te gen inla, siapa in surprise se ve ci bo. Khat veve kisap rai ding maw taw. Ina. Dena guallel ngei lo cih sa leng hut veng aw, kham nai kei veng aw ken. Halleluiah. Na kisuan nading mun. Min a kampi bek hing cih leh phamawh lo. Awng awng pua lo, halleluiah. Na otna mun pen biakinn sung hi pua ding thupi ahi ve. Humzelte a khat veivei suakta lo hi ve ang maw. Ko bang kung bang ciah i siapa kham hi kei tangin ci pian ding ahi ve ua. Ken bang ci thei, humze a awt kul kei. Na vengte uh na la uh leh awng awng lo ci thei kai ve maw. Bible study hoihtak kipia ziau. Na thunget thupi pulak. Tua dan ciang i siapa lah nipi ni bel puak salsal mah na ven. Ka khitui luang cici ven ah humsel khua kha na lawng nawn kei na ci kei un. I veng i pamte zakdah liang dingin khat veivei om kul lo. Topan kha pilna hong pia ta hen. Tua hun ciang a thu a pai ding, a thu kikum ding, Kha Siangtho muakmuak khol ding a thu tawh. Biakinn pen suakta mahmah ahih ciangin a kampi bek hing kici leh zong awng awng phot o. Halleluiah. Pulaklak phot o. I biakpiakna phatna laksak om ziazia ding, tua ciang man lian ding. Hey, Pasian lian hi guai. Pasian lian hi. Oh, ri ma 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 ma. Hey, halleluiah. Beng zia zia. Na kiangahte kiang na gen inla, Jesu tawh na itna le guallel ngei lo ding hi teh na ci aw. Amen. Guallel ngei ngiat lo ding. Natna tungah zo ding hi hang na ci aw. Zawtna tawh zo ding hi hang na ci aw. Leitung huihpite tawh gualzo ding hi hang na ci aw. Amen. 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 Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Na khut tawh na lamto vo, thupha kong paih ning ei. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Amen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Amen. Topa in note tawh a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen. Amen. Khut bengin kipsak khawm ziahziah ni ei. Lungdam kohna ken hong nei mai ning ei le, Topa Pasian lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Ka galhangpa uh na hi a, ka gumpa uh na hi a, ka Topa uh zong na hi hi. Ka Pasian uh zong na hi hi. Tuni biakpiaknate sungah nong kipulak a, mimal khat sim nong hopihna, nong khoih, nong lawnna, nong ngahsak, nong tansak manin Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Ka neih lai uh maikal sunga program khempeuhte ah zong, Pa Pasian, ko program hi kei henla, nangma program hisak ta in. Kemte zong Topa nangma program hi ta hen. Sia Mungpi tawh Cialpite zong nangma program hi ta hen. Pawlpi kum 15 na cihtakna, thumanna, san ding kilawm lo, ompih ding kilawm lo, tonpih ding kilawm lo, hong tonpih, hong paipih, hong pung, hong khangsak, na cihtakna, thumanna, celebration ka neih dingte zong nangma program hi ta hen. Nang hong lian pen den ta in. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin ah, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, Kha Siangtho ompihna, tonpih lamlahna in eiteng tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. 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 I sia i vei-ate Topa thupha na kipai vun. Na nung na mai-ate niangtui dawn loin kua mahmah, kua mahmah na ciah kei vun.